lõpuks, aga
kui keegi veel tulemas on. Aga me oleme täna erakordselt täpsed ja me ei hakka midagi pihta ennem, kui on täpselt 10:00. Nii et nii kaua võib veel kõike muud teha. Siis ongi aeg. Tere hommikust! Tere hommikust! Viimased sagimised ja tormijooks esikohtade peale kindlasti veel kestab, aga nagu lubatud, kell on 10:00, nagu näitavad 2 täiesti sõltumatut kella, mis tõttu hakkame pihta kogu tänase päevaga. Minu nimi on Siim Värv ja mina olen üks neist inimestest, kes sagelisi ette satub ja aitab seda päeva koos hoida. Ja minu kõrval on... Mina olen Anna-Liisa ja unustasin ära, et ma pean sellega sisse lülitama. Nüüd te näete ka kirjalikult meie nimesid. Nii. Ja tänane päev, kui te vaatate oma istme peale või oma tagumiku alla, kui ei märganud õigel hetkel, seal on päevakava on olemas, päevakava on ekraanil ja see päevakava ei ole üldse, ei ole nagu liiga süke lõttev, päris tihke päev on olemas. Mis tõttu mina ja Anna-Liisa võtame sageli sellist rolli, et ütleme, et nii, nüüd on aeg ja nüüd tuleb paus ja nüüd tuleb tagasi tulla. Et eks te saate ikka ise valida, kuna tulete ja mida teete, sest et konverents on eelkõige teie pärast siin välja mõeldud, mitte meie pärast, et me seda juhtida saaksime. Aga arvestage sellega, et meie oleme ajahoidja rollis küllalt ranged täna plaaninud olla. Ja veel üks selline informatiivne kild on siis see, et osad meie ettekanded toimuvad inglise keeles. Kes on juba soovinud, on saanud endale selle seadme, mille abil kuulata ka tõlget. Sünkroontõlkijad on meil nurga taga peidus. Ja kanal on 27, mida peab siis kuulama. Kellelegi öeldi 28, see oli vale. Tähelepanu trikid alguseks ka alati. Lisaks sellele, et saab tõlget kuulata, kes tahab inglise keelest eesti keelde ja ka vastupidi, kui põhimõtteliselt huvi on, siis teie selja taga ja osadel külje peal on üks kaamera, mis kogu seda üritust üles filmib. Meil on live ülekanne tänasest päevast. Ja mitte ainult selle peale ei pea lootma, kui teil on telefon taskus ja tahate teha vahepeal mõne pildi, kas esinejast või kellestki teisest, kes sellega nõus on, siis seda võib julgelt teha ja ei tasu unustada hashtagimast PAASi sinna juurde. Siis on näha, kus te olete, mida teete ja peaasjadel ka on nähtavust veel rohkem. Ja nüüd ongi aeg hakata tegutsema. Me palume Avasõnadeks lavale Peaasi.ee tegevjuhi Anna-Kaisa Oidermaa. On tõesti väga suur rõõm teid näha siin just täna ja just Tartus. Nii et... Mikrofonile. Sõim. Ma räägin siin. Nii. Tere hommikust. Just. Et väga tahaks tervitada siin kõiki inimesi, kes te olete tulnud vaimset tervist väärtustavatest organisatsioonidest ja tahaks öelda tere headele kolleegidele
ja kõigile teistele külalistele. Ja täna on vaimse tervise päev, nagu te kõik teate. Ja tänane päev on ilmselt suurepärane päev selleks, aga iga teine päev ka, et mõtiskleda natukene selle üle, kuidas me vaimset tervist kõige paremini saame hoida ja kaitsta ja tugevdada ja parendada. Ja minu meelest on üks kõige olulisem aspekt selle juures just see, kuidas me omavahel koos oleme, kuidas me ennast mõnusalt tunneme üksteisega koos, kuidas me võib-olla ka ühiselt natukene sarikaid kõrgemale saame tõsta ja kuidas meie omavaheline suhtlus, kuigi vahepeal võib-olla ka stressirohke, aga sellise ikkagi plussmärgiga stressiga võiks kulgeda. Ja vaimse tervise puhul alati on midagi, eks ole, uut avastada ja olla uudishimulik ja uurida midagi uut. Ja meie peaasjaga uue asjana uurime just seda, kuidas toetada organisatsioone. Vaimse tervise märgist me anname 2 aastat, ütleks, et ka selle juures meil on päris palju õppida ja avastada. Näiteks avastasime, et meie ise kindlasti kuldmärgist ei saaks ja sellepärast teeme uuel aastal selle natukene ümber ilmselt taotluse. Okei, see oli nali, et mitte sellepärast me ei tee ümber, aga teeme selle ümber ka vastavalt teie tagasisidele ja vastavalt sellele, kuidas võiks sellest märgise taotlemisest kõige rohkem kasu olla just teile. Nii et ka meie õpime ja avastame ja oleme uudishimulikud ja loodan, et saame seda kõik olla koos. Aga siis miks me oleme ka täna just Tartus, mis on tuntud kui heade mõtete linn, aga ka Euroopa kultuuripealinn sel aastal, siis meie jaoks peaasjas on Tartu hea huumoripealinn. Nii et sellest saate ka täna, ma usun, osa ja kasutage seda ka enda heaks. Nii et soovin teile mõnusat koosolemist, uudishimulikku meelt ja toredat vaimse tervise päeva. Aitäh, Anna-Kaisa. Uudishimu, ma loodan, sellest päevast tuleb maa ja ilm. Kui ma hommikul vaatasin seal üleval, või mitte hommikul on praegugi, mõned minutid tagasi üleval kööginurgas, kus Kringlit sai seda vaimse heaolu ketast või mis iganes selle pealkiri oli, siis elevust uudishimu oli seal päris palju märgitud, ma märkasin. Ja mulle väga meeldis, aitäh selle kujundi eest. Minu arust see loodusmaja kohana on üks ääretult tore koht sarikaid püstitama ja kõrgemale tõstma. Ilmselt oleme kõik siin täna valmis ja suur aitäh teile selle eest. Aga lisaks sellele, et teie ees on täna terve hulk põnevaid inimesi, paneeldiskussioone ja kõike muud, on väga tore ka see, et kohal on terve hulk inimesi, kes saavad omavahel suhelda, küsida, uudishimu tunda, kõike muud taolist. Meil on selleks 2 meetodit. Üks on see, et võib inimestega omavahel rääkida ja seda kindlasti ka katsetame. Aga teine on see, et ei jõua, ajakava on väga tihe, väga palju põnevat asja on tulemas. Ja ma julgustan kohe praegu kõiki võtma välja oma nutitelefoni. Räägitakse, et Eesti koolis nutitelefoni kohe keelatakse, meil täna veel on lubatud. Võtke kas see QR-kood või menti.com ja see kood, mis seal all on 3348574 ja teile peaks avanema selline väike küsimustik, kes on Mentimeetrit varem kasutanud, teab, kes ei, see esimest korda. Ja seal on üks küsimus kogu konverentsi vältel. Me kasutame sama koodi, sama QR-koodi ja sama seda numbrikoodi kogu aja. Ja kuivõrd küsimuste jaoks ei ole väga palju aega välja pakkuda, et nüüd saavad kõik püsti tõusta ja küsimusi küsida, siis iga ettekande vältel, selle kestel, julgelt pange sinna kirja, mis küsimusi teil tekkis. Osad neist jõuame ära küsida tõenäoliselt, osad jäävad pauside jaoks küsimiseks. Aga praegu on harjutuskoht, sest et igat oskust tuleb harjutada. Ja harjutuskohaks on see, et pange kirja sinna 1, 2, kõige rohkem 5 asja, mis teie arvates teevad inimesed tõeliselt ilusaks ja heaks.
jah? Kas nii seest või väljast, eks valige ise, kuidas moodi tahate. Me vaatame, kas süsteem töötab, see on selline testi koht ja seal tuleb kirjutada kuni 200 minu arust ühikut ja siis tuleb vajutada enter. Suurepärane, juba tuleb. Väga väikselt lahkus, uudisimu, siirus, headus, ausus, lahkus veel kord, empaatia, lahkus veel kord. Uudisimu on ikka ka väga äge sõna. Jaa. Kes veel trükib, see trükib. Vaadake, kas teie oma ka tuleb. Ma refreshin. Me vaatame ja uurime need üle ja võib-olla teeme väikse kokkuvõtte veel mingil hetkel päeva jooksul, kui aega kõvasti ja rahulikult jääb. Aga süsteem käib ühesõnaga niimoodi. Aitäh kõigile, kes proovisid. Pange oma küsimused kõikide ettekannete jooksul sinna samasse mentisse kirja, võite jätta lahti, aga see QR-kood peaks iga vahe slaidi peal ka uuesti üle käima, võite julgelt kasutada. See oli see üks pool. Tehnikas oleme osavad ja tublid, imetlusväärne, et nii hästi kaasa tulite, aitäh. Teine pool oli, mis see teine pool oli? Et võib omavahel rääkida ka. Seda peab ka harjutama. Ma ei tea, kes tuli sõbra või sõbrannaga. Siia võite korra käega märku anda, kes oleks tahtnud, aga ei saanud. Jaa, vabandust, võõrusin kohe soola haavale. Järelikult see on veel parem harjutus. Tähendab, et liiga paljud ei saanud tulla koos sõbraga, aga võib-olla tunnete kusagilt varasemast. See tähendab seda, et harjutamise eesmärgil võtke oma kas vasak või parempoolne naaber või eest või tagant, valikuvabadus jääb siiski teile, nätke segadust ka. Pöörake tema poole, öelge tere, minu nimi on, mina näiteks olen Siim. Anna-Liisa. Ja juba tuleb, väga hea. Maru sõna kuulelikud. Aitäh. Ja siis tuleb lisaülesanne veel. Üks hetk. Ülesanne läheb edasi, see on mitmeosaline, keeruline ülesanne. Nimi on selge, selle võib ka alati korrata, sest et kusagil on väidetud, et oma emakeeles kõige ilusam sõna on sinu enda nimi. Ma ei tea, kas see on nii või ei ole, aga võimalik, et on. Seda võib alati korrata. Aga te kõik eeldatavasti või enamus valisite endale ühe tänase päeva vaimse tervise vitamiini ka sildi peale. Kui ei valinud, sellest pole midagi hullu, harjutus ei jää sellepärast tegemata. Aga umbes 2 minuti jooksul rääkige oma sellele samale naabrile, aga võite nüüd ka uue juba valida. Miks valisid just selle ja kui ei valinud, siis mida sa oleksid tahtnud valida, mis oli sealt puudu veel? Mis on sinu vaimse tervise vitamiin sinu sildil?
aitäh! Ma lubasin täna väga aega hoida ja jätkan seda vaikse häälega selle tegemist, sest jutud on head, aga mul on suur mure, et kui te kõik jutu ära räägite nüüd, siis ei jää pausi ajaks ju mitte midagi. Siis peate pausi ajal lihtsalt vaikima ja selline piinlik tunne tekib kõigil. No see oli jälle nali, vabandust, mul on kehvad naljad tulevad teinekord välja. Aga tõepoolest 2 minutit oli umbes täpselt nii pikk, kui ma uuesti rääkima hakkas. Nii te oskate arvestada, kuidas selle ajaga täpselt on. Ma loodan, et saite rääkida nii palju, kui tahtsite. Aitäh kõigile, seda on siit eest väga tore. See melu on alati väga tore, kui sa oled siin saali ees. Ja aitäh kõikidele, kes mõtlesid omas peas kaasa sellele, et miks just see vitamiin. Sest et suhtlemine on oluline, tähtis, inimesed on olulised, aga see, mis minu sees toimub, on, ma arvan, vähemalt sama tähtis. Ja nüüd ma tahan ühte asja veel katsetada, ja see on väga isiklik. No mitte nagu intiimselt isiklik, aga siiski minust tulenev katsetus. Rääkimine on tähtis, tehnika on tähtis, vaimse tervise jaoks liikumine on ülioluline. Ja, nii tööl kui puhkehetkel, igal muul hetkel. Ja kõigile, kes vähegi on valmis, ma palun teha ühe liikumisharjutuse. See ei ole keeruline, sa ei pea ringi jooksma kuskile, ei pea tegema kükke, kõik riietused sobivad. Aga see näeb välja umbes niimoodi. Et tõuse püsti, seda võid kohe teha. Ja kui sa ei taha teha, siis võid ka lihtsalt püsti tõusta ja teha nägu, nagu teeksid või noh. Nüüd oleneb, kui pikk sa oled ja kui kaugele sa näed. Need, kes on eespool, peavad ilmselt ringi keerama, võib-olla mitte. Otsi pilguga üles endast kõige kaugemal olev inimene ja lehvita talle ja vaata, kas ta lehvitab vastu. Nii kaua lehvita, kuni ta lehvitab vastu. Mul tuli, aitäh. Siis võid tänada noogutusega teda selle kõige eest. Ja. Teil on see vaimse tervise hoidmine täitsa käpas, mulle tundub. Ja aitäh kaasa tegemast. Liikumisega on selline asi ka, et olgu konverentsil on seda keeruline teha, sest et read on täis ja saal on tihkelt täis. Aga kui vahepeal tundub, et ikka väga kangeks jääb kere ja mõte üldse ära läheb, siis jah, koha peal võimlemist ja toolijoogat võite julgelt teha. Mina vähemalt julgustan. Aga nii palju siis sellest. Nii palju siis sellest. Aitäh sulle, Siim. Siim sai teid rääkima, Siim sai teid liikuma. Vaatame, kuidas kuulamisega on. Sest et esimene ettekanne on kohe algamas. Meile esineb Stephanie Jones Harvardi Ülikoolist teemal Eluoskused hariduselust tööellu. Ja mind ka huvitab, kuidas ta tõlgib selle. Stephanie tegeleb muidu eelkooliealiste laste uurimisega väga mahukalt. Nii et saame näha, kas ta tõmbab ka paralleele töötajatega. Ma tahaks loota, et mitte liiga palju, aga äkki midagi siiski. So, let us welcome to the stage Stephanie Jones. Hi. Yes, do you want to hold it or you want to? I may do both. Is that okay? Of course. All right. Hello. Hello. You can hear me here? No? Okay. Hold on. I'll put this here. Okay. Now you can hear me? Okay, great. Hello. I'm so happy to be here, and thank you for tolerating my English and listening to the translation. I would like to move here and learn Estonian. I've been here for 4 days. This is the 4th day, and it has been so beautiful. The weather was beautiful the first 2 days, but also rain is good, so it's also beautiful. So thank you for having me. I am going to talk about life skills in education and work. And I'm actually going to do 3 things. And first is to talk about child and adult social and emotional skills that are important for education and for work. I'm going to talk about the role of stress in the development of those skills and the use of those skills when they matter. And I'm going to talk about some very brief ideas
for how we can make a difference in the relationship between stress and life skills. And then later, there's a workshop that will build on some of those ideas. But first, of course, I'm going to talk about myself just for 2 seconds. I am a professor at the Harvard Graduate School of Education. I am a developmental psychologist by training, and I have a research and practice lab called the EASL Lab. And in the EASL Lab, we do 3 things. We do very long-term, longitudinal studies of child and adult development. We follow children from when they're very little, along with their families, into their 20s and their 30s, and we try and understand their social, emotional, and behavioral development, and the kinds of things that happen in their life, and the role of those things in shaping those trajectories. The second thing that we do is we design strategies and practices for education, for home, for the community, that are intended to support social and emotional and behavioral development. And so we use evidence to inform those strategies. And then we write papers. We do what professors do, which is that we write papers and we make things and share them with people. So we've been here this last week working with our now collaborators here to share some of our strategies, to translate them, to adapt them for this context. And we hope to work together for the rest of our lives. We're very excited. Okay, so the first thing I wanted to start with is the basic question of what are social and emotional skills. There's some consensus about what they are, but also there's enough variation in how folks understand what they are that I always start by being clear about what they are. And I just want you to imagine a learning setting that you're familiar with. It could be a school setting, a classroom or a school. It could be a community-based setting or a club setting. It could be a work setting or a professional development setting. And just imagine any of those places and what goes on in that moment of learning, right? In the moment where children or adults are engaged in learning something, either in school or working on a technical or collaborative or problem-solving task at work with others. Just imagine what it takes to do that. Imagine yourself here in this room listening to me, hearing me in English, but hearing the translation and having to manage all of those things, but still, at the same time, understand the content, the specifics, the substance of what I'm saying. That's a big task, right? It takes a lot. And the things specifically, the specific things it takes are to focus our attention and thinking. You're all looking at me, which tells me you're all paying attention to me, but that's effort. You really need to focus your attention. And if I switched gears and maybe started dancing, you would have to shift your attention to that, right? It would require a change in how your attention is directed. You need to manage your behavior, right? You need to be able to sit in a way that doesn't bother your neighbor so they can focus on what's happening up here. If something you disagree with, let's say I say something and you disagree with it, you can't say no, right? You could, but you wouldn't, right? Because it would disturb what's happening around you and it would impede your own learning. So you have to manage your behavior. You have to have positive relationships, right? Be connected to others, to trust that those who organized the conference brought speakers here who were going to share something that might maybe be useful to you. That's about a positive relationship, that feeling of trust. Everybody here in this room needs to feel that they really belong here. They are welcome here. And that's fundamentally about positive relationships. And then finally, we all need to understand and manage feelings. Sometimes we disagree with each other. Sometimes we find things that are frustrating, that are aggravating. Sometimes we find things that are just absolutely thrilling. And knowing what those feelings are helps us learn the things that we're working on, right? It helps us motivate our attention and our energy toward a particular task. So at the core,
That's what social and emotional skills are. And you can imagine how those skills would be important for children in school, how they are important for adults who are in work and in their lives, in parenting, in relationships, and how they're important for all of us in this room. So that's the high level view, but to get a little more specific, a couple of things that we know about social and emotional skills is that they begin with a basic foundation, and then they grow and change over time. And there is no case in which we are just born with these skills. They emerge and grow over time through interactions and relationships and experiences in the world, and they are as important for children as they are for adults. We don't learn them and then forget about them, right? They were always using them. And so from the sort of large body of developmental science, we have a picture of how they grow and change over time. And this is a very simplified version of that picture. It begins with something called executive function and self-regulation. I'm going to talk about executive function a fair amount because it's the foundation, but also the driver of all of the other more complicated skills. So executive function and self-regulation. Executive function refers to some of the things I already spoke about: managing and modulating attention, being flexible, shifting attention, but shifting from one thing to another, having self-control, so managing oneself and one's emotions, inhibition, so not doing something when we want to in favor of doing something else, right? Don't eat the donut, that kind of thing. So having some inhibition, and then being able to wait for things that we need. Those foundational skills set up a set of more complex skills, things like being able to transition from one thing to another, planning and setting goals and organizing our lives, being focused and engaged in learning, and then ultimately a set of academic behaviors and work habits and mindsets, beliefs about oneself in the world. Also a set of emotion skills, emotion knowledge and expression, emotion and behavior regulation, so managing and modulating our behavior and our emotions in ways that make sense for where we are, and then ultimately empathy and perspective taking, being able to sort of leap into the head or the experiences of another and acknowledge and hold feelings with them. That's empathy. And then over here, a set of social skills, including basic pro-social behavior, cooperating with others, understanding and reading social cues. So when I'm looking into the room, you aren't speaking to me, but I'm trying to read your facial cues to get a sense of how I'm doing. I'm not sure yet, but I will tell you at the end. And then being able to resolve conflicts and solve problems in the world. These grow and change over development, over human development, and they go from sort of simple versions when people are young to much more complicated, integrated versions. So we all are kind of using them all the time. Just to think about adults, in adulthood, we're actually, as I said, we're just using these skills all the time. We use them in our relationships, we use them at work, we use them at home, we use them really a lot when we are parents, and they're really in every interaction we have. So because I'm going to talk a fair amount about executive function and self-regulation, I thought I would just give you a sense of what those specifically look like for adults. When we think about adults in the workplace, for example, this is what we're thinking about. One key aspect, planning and working memory. The technical definition is in the first box. The sort of example of what that looks like in real life is in the second box. So the technical definition is identifying long-term goals and obstacles and solutions for reaching them. You can imagine people at work, they're always doing those kinds of things, right? Specifying a sequence of steps, setting interim goals, and so on. The applied, the sort of real world example of that is in the bottom, and because I'm a parent and my whole life, it feels like the last 21 years I have been a parent, and this has been on my mind, my parenting, so all the examples pretty much can come from parenting. So imagine a parent. They're a working parent in particular. They're making arrangements for childcare. They're getting themselves, let's imagine the morning, they're getting themselves ready for work while they're getting children up
and ready for school. They're managing all the things that happen with that. They're making plans, going through a sequence of steps, and they're doing it for themselves and for sometimes their spouse and partner, and very often for the little people in their homes. And that's a really complex set of tasks. Self-control. At the top, it's really about controlling and managing one's thoughts, feelings, and behavior. And I want to say one quick thing about this idea. Self-control is often understood to be about holding it in, right? Control your emotions, control your behavior. What it really means is manage your behavior and your emotions in a way that makes sense for where you are and what you're doing. Sometimes, especially in school and especially at work, we need to control up, right? We need to push our energy up to persist through the day. And that's about managing up. It's not about tamping down. So that control idea is about both directions. So controlling one's thoughts, feeling, and behavior. And the example there is not getting distracted from a goal, not getting angry just like that, right? Managing what's happening so we don't get reactive and lash out. Not making an impulsive decision, so thinking through before deciding. Last one. This one is attention and monitoring. The technical definition is being aware of one's thoughts, feelings, and behavior, performance, progress, others' behavior, context, and surroundings. So it's like being attentive to the world around us and sort of monitoring what's happening. The example at the bottom is really always asking oneself a question, even if you don't know you're asking yourself the question, it's happening automatically. What's working about this situation? Is my behavior appropriate to this setting? What are their facial cues telling me? So in this situation, I'm a little bit nervous. I have never met any of you. I'm speaking in English. You're hearing it in a different language. I'm distracted by someone lovely waving at me from the back of the room, and I'm thinking all the time, is this going well? Is this going well? You know, what's happening? So that's that kind of constant attention and monitoring. Okay, we also know that social emotional skills are fundamental to being human. They enable us to think creatively, to solve problems, to innovate, to multitask, and to adapt to new or changing information. And this is just a graph from the Labor Department in the United States that shows between 1960 and 2009, and this has continued to change in this way, that the kinds of work, the kinds of tasks demanded in today's labor market are consistent with those things. It is things like working with new information, solving unstructured problems. The tasks of work demand these SEL skills. In a relational sense, we know that social emotional learning, so fostering social and emotional skills, builds empathy, ethical decision-making, effective communication, teamwork, and healthy coping strategies, especially in the face of stress. And another graph from the labor market on other kinds of job requirements suggests that it is those very people skills that are demanded now. That's what we need to train children and support adults to do if they are to be successful in the labor market. Here's just an example from sort of an aggregation of a bunch of studies. We know that during schooling and whatever kind of training that happens during schooling and afterwards, that those non-academic and SEL skills are more predictive of success in the labor market many years later. And that includes having a job, making it into and through higher education, being physically healthy, mentally healthy, not using substances, and so on. So there's lots of evidence that supports these ideas. Just a quick pivot to child development. Here is a model. I will test you on this model later. A model that we use to understand how children develop, and it's an ecological model. It basically shows all of the systems and experiences that influence how children grow and change over time. And one of the key areas is right here. And this set of arrows in this really show us how parents and adults' experiences in the workplace influence how home and school connect to each other, and then how those experiences connect to how children are doing. So I've always
over time told again a story about being a parent, which is that when my children were young, I would go to work and they would do what they were going to do, and my husband was doing his thing. And I would come home at the end of the day very tired and very stressed out from my experiences at work. And I walk in the door and I could count, depending on how difficult my day was, how many minutes it took before my children were crying, right? And the more minutes, the better my day had gone. So there was like this direct influence of my experiences at work, where my children were not at work with me, and how they did at home. And that's a really important thing to remember, which is that what happens to people in the settings where they spend their time has an influence on the other people in their life in places that are not connected to those settings. So it tells us we really need to think about how we're supporting adults in all of these places in this system. So I feel like I'm going too long. Oh, no, I'm okay. So part 2, what gets in the way? So now we have an idea of what all these social and emotional skills are, how they play out for children, how important they are for education, how they play out, what they are for adults, and how important they are in the systems where adults and children spend their time. So what is the problem, right? What gets in the way of developing those skills and using them when we need them? It's this. Stress, right? That slide was supposed to get everybody like, oh, a little bolt of stress. So it's stress. And all the things in the world that create experiences of stress. So when we, the science of stress describes it as existing on a continuum, from tolerable on one side, all the way over to toxic on the other. And if you can read that white part, toxic stress is the kind of stress that science tells us can sort of get into our physiology. It gets inside our brains and our bodies, and it influences not only our health, our physical health and lifespan, but our mental health and well-being and our behavior, like how we function in the places where we are. So tolerable stress is that kind of everyday stress. It's the kind of stress that happens in moments that are uncertain, unpredictable, but with support, we get through them. So this, for me, this moment right now is an experience of, I think it's tolerable stress, right? I already said I don't know anybody and I'm nervous and you know how it is. And I have my colleague here, Sophie Barnes, and she's smiling and it's making me feel supported. Like I can get through this, you know? Some of you are smiling. I can manage this stress. And what is also true is that I will learn from it. And it will be a positive experience, right? I will learn I can manage this moment. And the next time, I'll draw on this experience and I'll do better. We move along the continuum. As we go along, we have the kinds of stress that are persistent. They include kind of chronic exposure to exclusion, to derision, to people who are telling us we're not doing well, to negativity. And this is not a specialized kind of thing. This is the kind of thing that might happen to a child in a classroom every day, right? And we might not even notice it. It might be, as happened to my son when he was in 2nd grade, the teacher said his name, Henry, stop doing this. Henry, go over there. Henry, I'm gonna have to talk to your mother. Henry, every 10 seconds it felt like, right? Because he was a very vigorous young boy. But he was experiencing like a little thing every moment. It was chronic. And you can imagine among those you know, the people you work with, some have these kinds of everyday chronic experiences. That's a significant source of stress. Then as we go along, the accumulation of distressing experiences over time, so that's sort of the adding up, it goes on day after day, year after year. And then over here, we have the truly toxic forms of stress, and these are really genuinely traumatic experiences, the loss of a loved one, an exposure to significant violence or abuse, and so on. I would hazard
that some of those experiences in the middle with chronic exposure become toxic. So forms of toxic stress, the kind that get into our body and into our mental health and our behavior, can be kind of more everyday experiences of stress as they pile up over time. And in particular, if nothing is standing in the way, right? If we don't have a strategy to mitigate the effect of that stress, then it can pile up into that toxic side of things. Another way of looking at this is just to think about the kinds of like activation. What happens when stress happens, right? You have all the stress hormones in the body shoot up, and we have all these physiological experiences like I'm a little sweaty, I'm a little shaky, my voice might be shaking. These are all signs of stress. But the positive forms of stress, those signals, those body signals come down with support. Sophie smiled at me immediately, felt better. That's what makes it positive. Tolerable, you can see that the shape of that graph is slightly different, which is that the stress happens, it goes up, and it comes down more slowly. And then toxic, that kind of stress hormone floating, circulating through the body, isn't coming down, right, under conditions of toxic stress. Okay, so what happens in the body and the mind and in emotions and behavior? All the kinds of things I'm sure everybody in this room knows about, maybe has experienced themselves. But it can be physical reactions in the body, like headaches, or frequently your sort of immune system gets affected, frequently having small-scale illnesses, or even something like dermatological. Over on the mind side, worrying, being uncertain, not being able to make decisions, having nightmares, and so on, jumping to conclusions and making hasty decisions. On the behavior side, loss of appetite, maybe using substances, insomnia, restlessness, and so on. And then on the emotion side, loss of confidence, and then all the way to real mental health symptoms like depression, alienation, irritability, and so on. So stress really influences all the four corners of, or the four pillars of our life. How does it work? This is when we get into the brain science. Remember I said I'm a developmental psychologist, not a brain scientist. So if you're like a neuroscientist in the room, forgive me just for a moment. Okay, how does this work? I'm just going to give you a sense of how it works in the brain so you can imagine what's happening when you're with a coworker or with a child who's having a stress reaction. So we have the brain, and we have what I'm calling the front part of the brain. This part of the brain, technically the prefrontal cortex. And over here, the limbic system, like if you put your finger through there, kind of in the back. The stress response system is really about a dynamic between these two parts of the brain. And when a stress experience happens, the limbic system takes over, right? It's the fight or flight part of the brain. And it knows what to do quickly. It's automatic. So a lion comes in the room. Imagine, a lion comes in the room, right? We want the limbic system to take over because we want it to tell us to just get up and run that direction. That works. That's effective. It makes sense evolutionarily and in the moment. The prefrontal cortex is the slower part. It makes decisions, it looks around, it collaborates, it thinks through the best solution for that situation. And it's like the executive. It's like, do this, ask them, think about this, make a list, right? It's that part of the brain where those executive functions are in that part. Imagine the lion coming into the room again, and the prefrontal cortex is in charge. It's saying, do you think we should get up and go? Should we think through all of our other experiences with lions, right? And just think through what worked that time. Let's go through all of them, and then let's ask somebody what they think. Let's look it up online. Like, let's get some planning going. You're dead, right? And that's it. So all of that, those two parts working together in that way makes sense. With chronic exposure to stress, with chronic activation of that limbic system, it gets used to taking over and over and over again, right? In big situations and small ones. So for some children who are exposed to chronic stress, their stress activation system is going to take over when they hear a door slam in our classrooms, and they might freeze.
And if we aren't thinking about what's happening with that child, we might say, why are you being defiant? When in fact, that child is having a stress reaction and might need a moment to cool down and then go back to what they were doing. Same for adults. For those of you who are rushing around in the morning and you're trying to get all the parts together and get in your car and go, and you are already 1 minute late, you've calculated. And you run around, you're grabbing everything, and suddenly you find yourself standing in the kitchen looking at your refrigerator, and you just have no idea what you're doing there, right? The stress system is taken over. This part is not working. Your list, right? The thing you needed from the fridge or whatever it was, that's gone from your brain. You don't have access to it anymore because that limbic system is in charge. So what we know from evidence is that children and adults who face these everyday chronic and toxic levels of stress are at higher risk for difficulties in those really important executive functions and all of the kinds of things that stem from those executive functions, those core social and emotional skills. So I just want to make a few points that are really important to remember, which is that this can sound like a deficit kind of story, and it's not. You know, it's not a set of experiences or, you know, ways of being in the world that are limited to only one group or another. It is everybody, right? The stress response system and these kinds of experiences happen to everyone. And it's important to remember that stress keeps us from using the things we know how to do, right? The strategies and tools that we already have. It's harder to use what you know, to pay attention, to plan and work towards goals under conditions of stress. Third point, stress can, school and work can reinforce these experiences, or they can interrupt them. So we can provide opportunities in the places where we work and at school to interrupt this set of experiences. Okay, now I'm running out of time. What can we do? We can do a lot of things. Like, we have a lot of tools available to us. In our work, we're very focused on the kinds of things that can happen every day in micro moments that interrupt this relationship between stress and social and emotional skills. And it's really these that I'm going to talk about and that we'll talk about in our workshop later. So it's about finding everyday moments to slow down, to get support, to regroup, to connect. That stops this cycle and can keep us going. And here is just an example that we've developed. We call these kernels. They're like everyday strategies to support adults and children in school, at work, and in the community. And I'm gonna just show you what they look like. It's something that you could read and do yourself, and we can make the slides available to everybody. So there's a part one, notice how and where you feel. Think about why you're feeling that way, and make a map. Most of the battle in managing stress is just noticing that it's happening and slowing down and then saying, what happened to start this, and what might happen another time if I do this slightly differently? It's a very simple but takes practice kind of strategy. And then when you notice that stress is rising, right? You've made your map and you know when it comes, you can do something like deep breathing. This is something that everybody knows about, which is take 10, take 5 slow, deep breaths. Or get a drink of water. That often helps a lot too. That's all, everybody. Thank you. Oh, last thing. Sorry. School, I said this before, school and work can interrupt stress and improve outcomes, but only when they provide opportunities and strategies to slow down, to regroup, to connect, and focus on well-being. That is really all. Thank you very much. Stay for a small question. Thank you so much, Stephanie. Question. We are still waiting for something from the Mentimeter thing, but I was listening to, and I'm sorry for all the stress with the time. Oh yeah, no, must be quite difficult. And thank you for the examples of what we can do with ourselves. But if you happen to work in human relations, just imagine, what would be your number one focus with your employees, the people that you work with? What were my number? So I have
a group I work with, and there's probably 12 to 15 full-time staff in my research lab, and then maybe 5 to 6 graduate students, and then lots of volunteers and master's students. So there's a large group, and we do lots of things to try and ensure that folks are managing what can be a very, I think, stressful work environment for a number of reasons. And they include checking in with each other. So when we have meetings, which we do have thousands, it seems, thousands and thousands of meetings every single week, of different teams working on different things, we always, even if we just had a meeting the hour before, we always check in. How are you? How is your child? What happened? Did something happen on the way to work, right? It can be really fast, but it does, and there's evidence to show that these brief check-ins bring everybody into a place together, right? They take the temperature down, they make the meeting human, and then we can get more work done, right? Because folks are not distracted by the things that are on their mind when they walk in the door or sit down on the Zoom for the meeting. So I would think, as a human resources person, about the ways to build in brief, genuine check-ins to the interactions that we have at work. And I would identify the managers who are in charge of meetings and really support them to do that authentically. So that's one thing. Do you have more questions, or should I keep going with my many things? You can keep going with one more thing. What would be your number one focus and number two? Okay, my number two focus would be thinking about how to bring support from outside, or opportunities for folks who work in my setting to connect with someone who can provide them with more direct support. So it could be ad hoc counseling support. So those who could go see a counselor when they are feeling like they need to just talk with someone, right? This can be really helpful if you have access to just someone who you can have a more intense talk with, right? Without having to arrange something complicated. I think that can really offset for those who are experiencing really difficult challenges, whether they're just, difficult work challenges or other things happening in their life. One conversation with someone who really listens can offer some support, can make a tremendous difference. So I would think about ways to incorporate that into my setting. And it could be through collaborating with nonprofit organizations who offer those services just as part of their work. And I think there are some here in this country. Thank you so much. Üks suur aplaus veel Stefanile. Thank you. Yes, now it's done. Oh, now, okay. He will change it somehow. So I'm leaving. Yes, you are free. You can choose whatever place is still free in the room. Suur aitäh. Selle menti ja mentimeetri kohta ei saa öelda, et poleks ühtegi küsimust tulnud. Aga küsimus oli natukene üldisem ja mitte niivõrd Stefanile. Küsimus oli, et kas saab järgi vaadata või veel slaide näha, siis ülekanne, mina saan aru, salvestub ja seda on küll võimalik pärast järgi vaadata nii mitu korda, nagu täpselt tunne on. Ma segan ühe mõttega vahele, et meil tuli tegelikult täitsa äge sisuline küsimus ka. Et kui niimoodi juhtub, et te saadate küsimuse mentis, aga teie küsimus ei jõua esinejani läbi meie, siis julgelt astuge vaheajal ligi ja võtke teemaks. Jaa, muidugi. Ja vabandust, et see küsimus nüüd vastamata ei, aga annab jälle võimaluse täiesti individuaalseks lähenemiseks. Ja seda mentit järgmiste ettekannete ajal kasutage palun julgelt, sest et kohe-kohe astub siia ette Helena Viiroja Tele 2, kes räägib sisekommunikatsiooni teemadel ja vaimsest tervisest. Kuidas jõuavad suures organisatsioonis tehtud otsused erinevate osapoolteni, et mitte öelda peaaegu kõikideni. Ja me saame kutsuda aplausiga Helena lavale. Panen selle siia. Tere hommikust! Issand! Meie käisime koos koolis ju. Nii tore!
Jaa, see on ka väga tore. Nii tore näha sind jälle. Tere, äkki on veel tuttavaid? Võib käe püsti tõsta? Ei ole. Seal, Sandra! Mina olen siin, täna oleme kahekesti. Sandra on minu praktikant ja Tele 2 vaimse tervise ekspert. Ja mina olen siis Tele 2 personali valdkonna juht. Ja tegelikult ma ei plaaninud selle slaidiga alustada, mul oli seal üks teine slaid veel ees. Nii, alustan sellega hoopiski. Nii, aga esiteks ma tahaks soovida meile kõigile väga ilusat vaimse tervise kuud. Ma loodan, et teie ka oma ettevõtet ja väga suurelt tähistame, meil on väga palju... see on ka hea mõte, siis te kuulete mind. Meie väga tähistame seda, sest see on meie jaoks nagu väga oluline. Enam. Ma teen... oi. Nii, oleks pidin, aga nüüd keegi tahab aidata või ei? Arvad, iga kui tehniline abi saabub või? Rahvas. Nii, millest ma siis pidin rääkima? See oli ootamatu praegu. Meie elu ongi ootamatusi täiseks. Nii, aga jaa, Tele 2 jagab kogemust ja vaimne tervise ja sisekommunikatsioon. Teate, see on nagu nii äge, et need on kaks ühed ja ei ole üldse vaja vabandada. Teeme nii, et see siis nüüd töötab. Väga põnev. Korra võtan selle hetke, tulen jälle siia teemasse. Ja miks see siis meile oluline on? Kas ma ütlesin juba, et ma olen personalivaldkonna juht Helena? Ja Tele 2. Kiset levi ei ole või? Aga, oota. Võib-olla ta tahab olla paikne ja talle ei meeldi liikuda või? Või mis te arvate seal taga, tehnikapoisid? Te ei tea? Mu energia on nii hea, et see kaob ära vahepeal see mikrofonisse levi. No nii, kuidas teie päev muidu läinud on siin? Hästi. Aga ma äkki räägin siis niimoodi. Niimoodi räägin siis, jah. Okei. Ühesõnaga, jaa, miks see vaimne tervis ja see teema üldse oluline on siis seetõttu, et meile inimesed väga olulised. Meil on Tele 2, meie strateegias on ka 3 sammast ja number 1 nendest on meie inimesed, ehk siis me nimetame seda parem mina, parem Tele 2, ehk siis mida paremini tunnevad meie inimesed ennast ja mida rohkem me panustame nende arengusse, nende teadlikkusse, seda parem on Tele 2. Põnev. Jaa, niimoodi on. Ühesõnaga, ja mina nagu tunnen seda, et me peame sellest vaimsest tervisest rääkima, seda teadlikkust tõstma, sest kui meie inimesed ei ole heas kohas, siis meie äri ei ole ka heas kohas. Ja me ei saa rääkida ka headest tulemustest.
Ja siin on meie kamp inimesi meie infopäevalt eelmine aasta, kus me tegime, meil oli sinne töötuba, tegime plakateid ja siis me läksime linna peale nende plakatitega mässama, sest me oleme põhjusega mässajad ja Tele2-s me mässame ka halva vaimse tervise vastu, nii et see meile väga oluline. Nii, aga kui lähme siis edasi, siis lähme edasi siis, mis see minu võib-olla mõte ja kogemus on. Vaimset tervist mõjutavad väga paljud asjad ja mina juhina võtan iga päev vastutust meie Tele2-s ka juhtimiskultuuri eest. Ja minu jaoks tegelikult, kui ma ausalt ütlen, siis organisatsiooni kultuur võrdub juhtimiskultuur ja nii edasi. Ehk siis see, kuidas meie juhid käituvad, kuidas nemad juhivad, kuidas nemad on nagu eeskujuks, et sealt hästi palju oleneb sellest, kuidas meie inimesed ennast tunnevad. Meie oleme väärtuspõhine organisatsioon, me värbame väärtuspõhiselt. Juba kui inimene meile tahab tulla, meil on 4 väärtust, väga ägedad väärtused, hoolivus, kirg, usaldus ja julgus ja mina olen nende kandja ka Tele2-s ja kõik meie Tele2-lased on, et meil on Tele2-s, võtame siis inimesi vastavalt väärtustele, et see on nii oluline, sest tänu sellele tuleb meile kohale teatud sama mõtteviisiga kamp ja me näeme, kuidas organisatsioonis on hoolivus ja meie väärtused päriselt elavad. Veel, mis ma tunnen, on suhtlemine ja omavahelised suhted ja siit edasi ka veel koosolekute kultuur ja kõik, mis te siin slaidil nagu näete, et kõik need asjad mõjutavad vaimset tervist ja võib-olla siinkohal ma olen väga veendunud, et vaimne tervis organisatsioonis on juhtimise vastutus. See ei ole personaliosakonna vastutus üksinda. Ja seda on väga oluline rääkida organisatsioonis ja juhtidele rääkida, sest see ei ole nagu enesestmõistetav. Ja meie sellest väga palju nagu räägimegi ja ma kohe lähen edasi sisekommunikatsiooni ja vaimse tervisega. Aga ma tahan lihtsalt nagu seda toonitada, et see on juhtimise küsimus, sellepärast, et meil on organisatsioonis circa 350 inimest, personaliosakonnas meid on umbes 10, et me lihtsalt ei jõua kõikide inimesteni. Juhte on meil väga palju rohkem ja nemad peaksid olema vaimse tervise saadikud ja sellega me väga tugevalt meie organisatsioonis ka tegeleme. Jaa. Nii, aga lähme siis kommunikatsiooni ja sisekommunikatsiooni ja vaimse tervise juurde. Mul on ühed sellised mõtted või isegi nagu hüpoteesid, mis kas see on siis mõte või hüpotees, ma tahan teile seda täna nagu rääkida ja läbi selle siis anda edasi meie neid praktilisi näiteid. Ja number 1 on siis see, et kommunikatsioon on minu arvates toimunud siis, kui teine inimene on info vastu võtnud ja seda ka kinnitanud ja sealhulgas ka sisekommunikatsioon. Et kommunikatsioon ei lõppe siis, kui me olen personaliosakonnas teinud valmis mingisuguse juhendi, protseduuri ja ma saadan selle e-mailiga majale laiali. Siis alles kommunikatsioon algab ja ma kuidagi tunnen, et minu inimesed minu tiimis peavad olema kõik eksperdid kommunikatsiooni alal, sest meie väga palju infot jagame kogu majale ja üleüldiselt tegelikult tänapäeval vist on oluline, et iga inimene mõistab info jagamist ja kommunikatsiooni olulisust, et see, mis ma nagu välja annan või see, mis ma ka sotsiaalmeedias kirjutan, et kuidas see nagu mõjutab. Jaa, aga tõepoolest on kuidagi nagu levinud selline arvamus, et saadan midagi nagu välja ja siis pühin käed nagu tehtud, läks välja niimoodi. Ja siis me oleme vahel pahased oma juhtide peale, et issand, ma ju ütlesin sulle, ma ju saatsin sulle selle info, miks sa siis ei tea nagu. No me ei saa neile ka nagu pahaks panna seda, sest juhtide laua peal on päris palju nagu asju ja meie peame võtma vastutuse, et kui midagi on, mina tunnen, kui mina olen midagi oma e-maili alt välja saanud, siis on see aegade lõpuni minu vastutus, kuni ma ei ole seda kellelegi teisele delegeerinud, et tahaks nagu kummutada seda arvamust, et kui ma olen midagi valmis teinud, saadan välja, siis nüüd kõik teavad, tegelikult ei tea ja inimesed on nagu nii erinevad, et inimesed võtavad
vastu igasuguseid sõnumeid väga nagu erinevalt. Ja meil Tele2 on väga palju erinevaid kommunikatsioonikanaleid, sest SharePoint veits on sinna nihkunud vale koha peale, aga seal on kanalid, on see sõna seal all. Ja siin on kohal on hästi oluline nagu mõista, et neid erinevaid kanaleid ka tänapäeval, et mille kaudu sa mida edasi annad, mida sa räägid koosolekul, mida sa Teamsis kirjutad, mida sa Instagrami paned, mida sa e-maili teel nagu räägid, et need on vaja ettevõttes lahti mõtestada ja meil on need mõtestatud lahti, meil on sellised asjad nagu kommunikatsioonikokkulepped, see on väga pikk ja mahukas dokument. Tegime selle valmis ja nüüd siis oleme ka seda juhtidele rääkinud ja me peame seda rääkima nüüd päris palju tegelikult. Et nad saaksid ka nagu aru, et kui nemad mingit infot saadavad, et kuidas see nagu mõjub. Aga vaimse tervise teemad ka, et kui me saadame mingisuguse info näiteks e-kirjaga, kus on nagu põhjalikum info, siis me tihtipeale paneme seda meie Tele2 Facebooki gruppi, sest inimesed võtavad infot väga erinevalt vastu, mõned inimesed visuaalselt, mõnedele meeldib väga põhjalikult ja detailselt nagu lugeda ja kui inimeste vajadustele ei vasta see kommunikatsioon või see info, siis ausalt öeldes nad sellesse ei pühendu. Et see on kuidagi minu jaoks nagu väga oluline, et me iga kord ka mõtleme läbi need sihtgrupid, kellele me seda infot saadame, kas siis on need juhid, kas see on kogu maja, kas see on teatud osakond, kellel on vaimse tervisega mingisugused mured, kus on vaja ennetustööd teha, et see on selline, et minu jaoks ongi, kui ma saadan mingisugust infot või vaimse tervisega välja Sandraga ka koos nii-öelda ajame seda vaimse tervise kuud nüüd oktoobris, et me väga hästi planeerime nagu ette, meil on planeerimise peale läheb nii palju aega ja läbimõtlemise peale, enne kui me midagi nagu välja saadame. Ja siis on ka siin see, et ma näitasin seal eelmisel slaidil, et kommunikatsioon läheb läbi, on toimunud siis, kui inimesele vastu võtab ja siis tuleb ka nagu küsida, et kuidas inimesed sellest aru saavad ja meil on selleks erinevad võimalused. Facebookis me saame seda teha kommentaarides, meil on juhtide hommikud, et me peame nagu kontrollima, kas see kommunikatsioon jõudis nagu kohale ja esimese korraga ma ütlen, see raudpolt ta mitte kunagi ei jõua nagu. Siis tuleb seda ikkagi uuesti nagu rääkida. Aga see on kommunikatsiooni tegija roll ja minu arust on see äge nagu roll, et sa saad ja see on nii äge, kui lõpuks inimestel silmad säravad ja nad saavad nagu aru, ja, okei, ja see on mulle alati nii suur rõõm, et issand, nii tore. ja, läks üks väike võit päevas. Ühesõnaga, mis ma tahan nagu öelda, et kogu nii-öelda kontorile saata nagu selliseid, et nii saadan välja ja nii palun, siin on info ja siis nagu nüüd on kõik, see lihtsalt nagu ei tööta aga nii suur tahtmine on vahel, sest et võib-olla tööd on nii palju ja saadaks lihtsalt välja tehtud nagu on ju, aga ja sellepärast tuleb väga alati läbi mõelda, kui me midagi uut nagu välja mõtleme, et sellele on ka nii-öelda järeltegevused ja järel siis selline protsess. Nii, sellest rääkisin ka juba, aga organisatsiooni hea vaimne tervis ja vaimse tervise probleemide ennetamine on juhtimise ülesanne. Et nagu ma ütlesin ka, et peab olema keegi eestvedaja, arvatavasti on see personaliosakond, võib-olla väiksemates ettevõtetes töökeskkonna kas spetsialist või personalispetsialist või isegi võib-olla mõni või büroojuht, et oleneb, kuidas teil on organisatsioonides. Aga see tuleb saada massidesse ja kuidas me massidesse selle saame, vaimse tervise ja probleemide ennetamise üldse, tuleb alustada siis juhtidest. Ja juhi roll on märgata oma inimesi ja neid toetada, see on igapäevane juhtimise roll. Ja selle jaoks me Tele2-s oleme loonud siis sellised juhtide rolli mudelid, sellised nagu 6 tasandit ja meil on väga oluline, et on ka selline enesejuhtimise tasand ehk siis individuaalpanustaja tasand ja siis on siin lähevad nii-öelda edasi kuni siis ettevõtte tegevjuhini välja, mis on selle tasandi juhtimise roll, millega ta peab tegelema, mis on tema vastutusalas ja me oleme täitsa nagu eraldi siis välja toonud oskustes, tema rollis
mida me ka nagu koolitama hakkame, et vaimse tervise esmaabi, enda vormis hoidmine ja ma ütleks tegelikult ka, et muudatuste juhtimine, mis on siin teises tulbas teine, et need on seotud kõik nagu, ja kui ma siit veel laiendan, siis loomulikult ka suhtlemisoskused ja nii edasi. Aga me peame oma juhte nagu harima, et kui me midagi nagu välja saadame ja tahame, et nad vaimse tervisega tegeleksid, siis nad peavad kõigepealt aru saama, miks on sellega vaja tegeleda ja mida on vaja nagu teha. Ja see on nii äge, et meile kasvavad peale uued generatsioonid, kellel on vaimne tervis ja enda heaolu on nii ägedalt fookuses. Ja ma näen, et vanemate generatsioonidega me peame neid toetama. Sest sellest ei räägitud kunagi, ka mina olen pidanud seda õppima, ma ei ütle, kui vana ma olen, aga ka mina olen pidanud sellest nagu aru saama, et enda hoidmine ja võib-olla pausi võtmine ja veri ninast välja töötamine ei ole nagu okei. Aga see on see keskkond, kus me nagu tuleme ja me peame nagu mina pean täna nagu olen pidanud ümber õppima nagu. Ja me peame sellest aru saama, et me peame oma juhte ka koolitama ja kasvatama, et nemad saaksid aru, et see teema on nagu oluline, sest et ma mõtlen kas või oma vanemate põlvkonda, et ma ei teagi, vaimse tervise probleemid pandi kartulivao vahele või heinapalli nagu on ju või saunas higistati välja on ju, rääkida, inimesed nad ei ole harjunud sellest, et ja minust on see jumala äge väljakutse ja ma päriselt ka nagu naudin seda, et kuidas tõsta inimeste teadlikkust ja juhtide teadlikkust, sest ma olen ise selle kõik läbi elanud ja kui mingi hetk sul käib nagu klikk, et see on nii oluline. Ja kui ma näen, kuidas meie juhtide nagu silmad lähevad särama, nad saavad aru, et appi, see on nii oluline ja siis nad saavad aru, appi ma ei oska ja siis me saame pakkuda neile seda abi ja toetust ja siis kui nad saavad aru, et nüüd ma oskan, et minu jaoks on see nagu nii inspireeriv see inimeste nagu areng ja see taipamised ja teadlikkuse tõstmine, et see on minu jaoks, see on lihtsalt nii äge minu jaoks. Nii, aga lähme siis edasi. Ma vaatan vahepeal kellaga. Nii, minu arust on see minu kõige nagu lemmikum, seda ma käin ja räägin ka kõikidele inimestele oma kodus ka räägin, et ühte asja tuleb rääkida 100 korda või senikaua, kuni ise enam ei jaksa ja siis veel sama palju. Mul tuleb siin meelde, sõitsin täna hommikul Sandraga Tartu poole ja siis mul tuli meelde üks isiklik näide. Seal on kell. Okei. Jaa. Nii, siis kõik hästi. Okei. Nii, sõitsin Tartu poolest, mul tuli meelde üks nagu näide, mis mu ema nagu rääkis mõned nädalad tagasi, kui meil oli perega olime koos ja siis mu vend ei tahtnud viia sokke pesukasti. Ja siis ema rääkis talle kogu aeg ja ta oli juba sai nagu vihaseks, et miks need kogu aeg seal on, aga isa oli eeskujuks nagu on ju ja siis ema majandas nende sokkidega seal ja üritas siis mu vennale selgeks teha, kui oluline on viia sokid pesukasti. Ja siis mingil hetkel mu vend sai nagu aru sellest, kui ta oli noor ja siis mu ema sai aru, et enam ta ei pea neid sokke nagu korjama ja siis mu ema läks nagu vennale ütlema, et issand jumal, et saidki aru nagu on ju, nagu on ju, siis mu vend ütles, et jaa, et ma sain aru, et sa mingil hetkel lõpetasid ise nende sokkide äraviimise sinna pesukasti ja mul ei olnud enam sokke, on ju. Siis ma sain aru, et see on oluline nagu, on ju. Nii. Ja siis ütles, et ema, ma sain aru nagu, on ju. Ja ma arvan, vaimse tervise teemadega on ka see, et kui inimesed saavad aru, siis nad hakkavad seda tegema ja viljelema. Ja siis üks asi, mis mu vend mu emale veel ütles, oli see, et ema, aga see on nii äge, et sa ei andnud alla. Et ära anna alla, kui sa nagu midagi tahad, et elus toimuks või läheks edasi, on ju, siis jaksa ikkagi ja ära anna alla, et kunagi ikka jõuab nagu kohale. Ja teate, mind see lugu nii inspireeris nagu ja mul nagu veel läks mingi stress maha nende vaimse tervise teemade rääkimisel juhtidele nagu, et kogu aeg ma meenutan seda, kui mõni juht tuleb, ütleb, et me oleme sellest juba rääkinud hästi palju, tuleb, ütleb, ma ei tea nagu, on ju, ja siis mul see nädal tuli jälle see sokilugu meelde nagu, et aga ma ikka jaksan ju, ma ikka räägin nagu. Kunagi see aeg tuleb, et see jõuab kohale. Nii, selline väike vimka siia vahele siis minu pereelust. Aga lähme siis edasi.
meie Tele2 oleme siis loonud sellise asja paar aastat tagasi nagu Tele2 vaimse tervise teekond ja see hakkab siit pihta siis ja see on kättesaadav siis kõigile meie siseveebis ja see hakkab siit vasakul poolt hakkab pihta ja inimene saab siis siit minna teele, kui ta tunneb, et tal on nagu mure või tema tiimiliikmega on mure ja saab hakata küsimuste kaudu siis jõuda selle õige lahenduseni, mis siis temale nagu kõige paremini sobib. Me tegime selle paar aastat tagasi ja siis oli nüüd meil on vaimse tervise juhend ja nüüd siis meil on sellega hästi. No ei, ikkagi ei ole niimoodi. Me oleme seda tegelikult nüüd muutnud vastavalt vajadustele, kuidas meie organisatsioon muutub, millised on ärilised vajadused ka, kuidas me peame inimesi toetama ja me kogu aeg peame seda kommunikeerima, et just olid mõned nädalad tagasi juhtide hommikul küsisime, et kes teab, kus asub vaimse tervise teekond. No jah, osad inimesed ei tõstnud kätt püstis, ma ütlesin, ma sain nüüd teada, teie ei tea. Nüüd me räägime sellest. Et mitte, ma mõtlen nagu personali inimestena ka, et me võiks kuidagi suhtuda sellesse kuidagi heasoovlikult ja kuidagi positiivselt, et kui me saame teada, et keegi ei tea või keegi ei taha seda nagu teha või talle nagu ei meeldi see, siis ma ei tea, oleme nagu õnnelikud, aga nüüd ma saan sind ju nagu mõjutada ja nüüd me saame sellest nagu rääkida. Et selliste takistuste ületamine viib meid selleni, et me saame selle vaimse tervise nii-öelda massidesse ja sellest rääkimise ka. Aga jah, et see on nagu lõputu teekond, et see ei saa nagu otsa sellest rääkimine ja mul on nagu selline tunne, et iga kord, kui mina sellest räägin või kui Sandra räägib sellest või kui me juhtidele räägime, siis me ise ka kasvame selle teel nagu. Et minu arust nagu elus ei saa mitte miski asi valmis, elu ongi üks suur areng ja kõik asjad ka organisatsioonis pidevalt arenevad, nii et see on lihtsalt meie roll personali valdkonnas olla pidevalt see kommunikatsiooni spetsialist ja seda nautida nagu. No vot, ja jõudsingi nüüd siia, et sisekommunikatsioon on vaimse tervise teemadel on lõputu ülesanne ja parem, kui sa hakkad seda kohe nautima, hakka nagu kohe praegu nagu, no mõtle nagu see, see on nagu kõige ägedam ülesanne, mis mul nagu on ja minust on nagu nii oluline see enese häälestamine. Sellepärast, et ja mina võtan seda isegi nagu sellise nagu mänguna, et nagu, ma ei tea, see on nagu minu töö nagu osa ja see ongi nagu äge mäng ja meil on viimase aastaga päris paljud juhid vahetunud ja siis ma võtan jälle selle lauamängu välja ja hakkame siis jälle nagu otsast minema, et ma pigem näen seda nagu positiivselt ja rõõmsa asjana, et ma saan inimesi mõjutada ja nende nii-öelda heaolu tõsta tänu sellele, et nemad saavad teadlikumaks ja kui see käib läbi sisekommunikatsiooni, siis peab seda nagu nautima. Nii, ma mõtlen, kas mul oli midagi veel, mis ma siin tahtsin. Ja võib-olla siis liigumegi selleni, et võtame vaikselt kokku, et ma tahaks, et teile jääb meelde see, et vaimset tervist mõjutab organisatsiooni kultuur, eriti juhtimiskultuur. Kui me juhtidega ei tegele, nende teadlikkust ei tõsta, et nemad peavad oma vaimse tervisega tegelema, kui nemad saavad aru, et nende vaimse tervisedega tegelemine on oluline, siis nad toetavad edasi ka juhte. Kui nad seda nagu ei mõista, siis kahjuks see massidesse nagu ei lähe. Aga selleks on väga palju erinevaid võimalusi, kuidas siis nendeni jõuda. See sihtgrupp ja õiged kommunikatsioonikanalid ja just nende targasti kasutamine, et äkki teile jääb see naljapilt meelde, kus see näitleja seal saatis kõigile saadan selle e-maili, et ei ole vaja saata kõigile, et tuleb mõelda, kuhu see sõnum peab jõudma ja alati, kui sõnumeid paika panna ka, et mis ma soovin, et selle tagajärjel nagu muutuks ja kelleni see peab siis jõudma. Ja tõesti ka see, et see vaimse tervise teemadel kommunikatsioon on järjepidev tegevus ka juba sellepärast, et meil pidevalt inimesed organisatsioonis nagu vahetuvad. See on üks väga oluline põhjus ja meil ka juhid vahetuvad. Ja isegi kui inimesed nagu ei vahetu, siis tuleb sellest rääkida, sest maailm meie ümber nagu muutub ja läheb pidevalt nagu tegelikult ka keerukamaks. Et ärge andke alla nagu, ärge andke alla. Tegelikult on see lahe ülesanne.
Nii, ja siis ikkagi minu lemmik on see, et kommunikatsioon ei lõppe, kui email on saadetud, et siis ta alles nagu algab ja mina isegi alati nagu, mul on nagu selline, et ma panen seda send nuppu ja siis ma vaikselt nagu plaksutan või celebrate'in nagu jee, nüüd me hakkame alles minema, armsad juhid. Juhu! Et see on äge. Nii, aga minul viimane slaid, tahan natuke eputada ka. Selles mõttes, et meil Tele2-s väga oluline, et parim kliendi kogemus ja siin mõned meie templid, mis me nagu aastate jooksul oleme saanud ja vaimse tervise märgis on meil hõbetase, aga ma täna ootan, äkki tuleb kuld. Vaatame, kas tuleb. Saab seda otsust muuta veel või? Ei saa. Ühesõnaga, et me oleme väga palju vahepeal ära teinud, kui me eelmine aasta selle vaimse tervise märgise saime ja see on meil väga nagu fookuses, nii et vaatame, kas saame täna kõik rõõmustada. Nii, aga mina tänan teid, aitäh, et kuulasite. Ma tean, et selline kuulamine on selline väga palju energiat võttev harjutus ja et seda nii-öelda energiat võib-olla taastada, teeme siis, plaksutame, siis läheb see nagu paremaks. Aitäh! Meie vahel oli terve see aeg post siin nagu. Võtame mõned küsimused ka. Ma võtan selle. Kas on veebis kuulajaid? Kõigepealt suur aitäh selle eest, et sa said väga sujuvalt hakkama kõigi nende tehnikaprojektidega. Kohaneme. Ka märgiste jagamise raames oli toimunud mingisuguseid tehnilisi probleeme. Need on vist eluoga. Ühesõnaga, suur aitäh selle eest, suur aitäh ettekande eest. Ja aitäh, et kutsusite minul. Muuseas, iga kord, kui ma ka nagu räägin, siis minul tekivad ka ju erinevad taipamised, nii et mina ka täna arenesin. Ja ma arvan, see idee, mis sa mainisid, et sellel ajal, kui sa räägid ja üritad midagi kellelegi teisele selgeks teha, et sa samal ajal ka ise midagi avastad, et see oli päris läbinägelik. Aga ma võtaks ka paar küsimust, mis meile Mentisse saadeti. Et võib-olla sealt väärtuste poolt, et kui ettevõttes on need kokku lepitud väärtused, et võib-olla sa võid neid natukene avada, aga kuidas nüüd ühel tööintervjuul aru saada, kas inimese see kandidaat ka kannab neid väärtusi, et on sul selle kohta mõni ettepanek? Palju sul aega on? Jaa, on ikka. Meie oleme siis kirjutanud need väärtused väga lahti ja need väärtused ei taha see tekst läbi tulla. Ja kas on ainult minus asi või? No, ühesõnaga, me oleme need väärtused, ma alustan üldse tegelikult sellest, et need väärtused said loodud meie inimeste poolt juba umbes circa 5 aastat tagasi, et need ei ole, keegi ei ole neid ette öelnud. Meie panime ühe suure kamba inimesi ühte talusse kinni, mitte nagu kinni. Nad läksid sinna ikka vabatahtlikult ja siis nad mõtlesid nagu, et mis on see, mida kõige rohkem iseloomustab meid ja Tele2 ja mis on see töökeskkond, kus me tahame olla ja siis sündisid 4 väärtust, hoolivus, kirg, usaldus ja julgus. Ja need siis kirjutasime veel väga lahti ja sellest siis sündis peale seda Tele2-lase profiil. Ehk siis meil on täiesti eraldi profiil inimesi, Tele2-lase profiil, selline one-pager, kes, vabandust, ta ei ole one-pager, ta on ikkagi päris palju rohkem, aga seal on ära kirjeldatud vastavalt väärtustele erinevad käitumised ja hoiakud, mida me siis ühelt õigelt Tele2-laselt ootame. Ja meil on tegelikult päris palju öeldud, et me oleme nagu sekt Tele2-s, nagu, et siin tulevad kokku teatud inimesed. Sa saad tulla ja olla see, kes sa ise soovid, kes sa nagu oled, on ju, aga on teatud raamistik, kuidas sa pead nagu käituma, suhtlema ja omavahel rääkima. Et see on nagu oluline. Aga siis Tele2-laste profiil ja selle järgi siis meil on seal erinevad küsimused ja siis me nii-öelda inimesi testime. Aha. Sa mainisid nüüd seda vaimse tervise kuud, et teil on käimas vaimse tervise kuu mingid aktsioonid, et oskad sa natukene neid ka avada, et mida see näiteks sisaldab, mõnda näidet? Jaa, meil on seal päris palju asju, aga ma siis mõned räägin. Jaa, meil siis Sandra, sa seal taga. Sa võid ka lehvitada, seal on Sandra, vaadake. Nii, tema siis meie vaimse tervise ekspert, tema seda kuud siis veab ja seal on siis, saatsime siis kuu alguses välja, mis on erinevad tegevused, mis organisatsioonis toimuvad ja näiteks
See nädala teisipäeval vaatasime siis Tele2 kontoris dokumentaalfilmi õnnest ja õnnelikkusest ja teeme seda sama siis järgmine nädal Tallinna kontoris. Siis meil on tegelikult ka vaimse tervise väljakutse ja seal on siis erinevad tegevused, mida sa pead tegema 1 kuu jooksul ja siis meil on seal auhind, mis sa saad, siis meil on tulemas selline asi nagu Wellbeing Live, ehk siis me kutsume ühe inimese rääkima siis ärevusest, sest ärevus on üks selline asi, mis praegu väga paljusid piinab ja painab ja tahame siis kõik Tele2-s sellest rohkem aru saada, et mis asi see nagu on siis. Ja siis on veel erinevaid tegevusi ja siis mul tuli mõte praegu, Sandra, siin, et me teeme ühe asja veel, tuli siin seotud SMS-idega töötajatele. Vau, Tele2 SMS. Nüüd see on selline hoogtegevus natukene, eks ole, selline kampaania korras on vaimse tervise kuu, et kuidas, oskad sa võib-olla veel, et me rääkisime nüüd, kuidas juhid on osa sellest, et toetada töötajate vaimset heaolu, et kas juhtide enda toetamine aasta jooksul, et kes sellega võib-olla tegeleb või on selle kohta sul välja tuua mingeid selliseid häid näiteid jällegi? Loomulikult meil on seal väga palju tegevusi. Esiteks meil on 1 kord kuus on juhtide hommik ja seal on meil alati bookitud Sandrale siis 15 minutit, kus ta siis annab ülevaate, mida me oleme siis teinud ja tegelikult me praegu koostame aastast vaimse tervise plaani. Iga kuu on meil erinevad nagu tegevused, sest Tele2-s on olnud väga palju muutusi ja me tunneme, et inimesed vajavad nagu toetust. Siis meil on majas 2 sisecoachi, kuhu siis juhid saavad pöörduda ja üks nendest pakub ka grupi coachingut ja mina ise siis teen ka selliseid peegeldamise kuulamise vestlusi, kui mõni juht on nagu hädas, aitan tal selgusele jõuda mingitel teemadel. Ja meil on ka HR-partnerid, kes siis toetavad nagu juhte. Igal juhil on siis oma HR-partner, nii et ja meil on ka siis vaimse tervise teekond ja meil on siseveeb, kus on palju vaimse tervise nii-öelda koolitusi. Aga kõik need asjad nagu niisama ei jõua juhtideni, et me peame sellest pidevalt nagu rääkima, et tegelikult 1 kord kuus juhtide hommikul ja me räägime ikkagi kogu majas ka, nii et jah. Ja siis on veel igasuguseid tegevusi. Väga hea, sa natuke endasid juba seda, mis ma järgmisena küsida tahtsingi, ongi see, et kuidas jõuda nagu sellelt kaardilt, mis teil on, eks ole, see vaimse tervise teekond, et kuidas jõuda seda nagu igapäevaste tegevusteni, aga siis ma saangi aru, et see juba ongi nagu sinna sisse integreeritud sellised see läheb läbi regulaarsed tegevused. Ja, et selles mõttes, et kui me teeme ikkagi mingisuguse plaani või mingi juhendi, siis me peame sinna tegema kõrvale tegevuskava, et kuidas need asjad nagu jõuavad, et nagu ma ütlesin, ka, kui ma teen mingi asja valmis, saadan välja, need ei lähe nagu ellu, et see on nagu hästi oluline ja vaimne tervis oluline. Ja, tõsi. Aga suur aplaus veel kord mõlemale. Aitäh, et kuulasite. Ja meie nüüd saame suunduda pausile. Palume saalis olla tagasi kell 12:00 ja üleval korrusel on ka söödavat.
Tere tulemast, ma proovime. No, praegu sees nagu oleks, aga nüüd, suurepärane. Või ikka ei tööta või töötab. No ühesõnaga katsetus on põnev. Tere tulemast tagasi. Need, kes trügivad esimeste kohtade poole, neid on juurde tekkinud. Ja need, kes imestavad, et kuidas toolidega hoopis teistmoodi on, siis tõepoolest praegu on. Ma katsetan ja ei töötagi. Katsetan seda käsimikrofoni. Me arvasime, et me mõtlesime välja, milles häda on. Ja nimelt antennid on katki. Väga lihtne. Kui oleksid metallist käed, oleks kõik palju parem. Tundub, et vaikselt töötab ja ei tööta ka. Mina siiski jätkan katsetamist ja vaatan, kuni inimesed järjest tulevad. Loodan, et lõunasöök oli maitsev. Võib noogutada peaga, kellel oli maitsev. Need, kellel oli halb, need raputavad. Ei julge, väga hea. Väga riskantne on see mikrofon. Ja nüüd lähme päevaga lihtsalt edasi. Kui hommikupoolik oli selline, et sai kuulata rohkem ja mentisse kirjutada ka päris palju, siis nüüd teine jupp päevast, mis kohe pihta hakkab või juba hakanud tegelikult on, koosneb kahest sellisest pikemast arutelukist. Esimene on inglise keeles, nii et need, kes vajavad tõlget, võivad kanali 27 vaikselt valmis panna enda jaoks. Ja teine tuleb juba eesti keeles paneeldiskussioonina. Aga Sandra juba on igal juhul valmis. Ja Sandral on hulk käsilasi, täpsemalt öeldes 2, Angie ja Gordon, aga tema räägib sellest kõigest juba ise täpsemalt. Ja selliste korralike pausidega, et kui vahepeal heli katkeb, siis teed mõtliku pausi, vaatad publikusse ja siis jätkad. Aplaus. Nii, no võime. Väga põnev. Ma pidin panema. Põnev. Olgu, proovime nii. Kuulge. Ja. Tere, mina olen Sandra Liiv. Asi.ee peaprodutsendina. Appi kui põnev. Olgu, ma hakkama. Mul on väga vali hääl, ma võin rääkida nii, et te kõik kuulete. Väga tore. Mina räägin teile täna siin natukene vaimse tervise vitamiinidest ja lihtsalt ilma mikrofonita, kas tohib? Jah, okei, väga tore. Nii, kes meie sotsiaalmeediat on jälginud, see on näinud ka, et me viimasel ajal oleme üritanud kaasa kutsuda inimesi mõtlema, et mis asi on eesti keeles see social prescription ja praegu siia panime sotsiaalsed retseptid, tegelikult me seda ilmselt nii kutsuma ei hakka. Sina räägi. Ma räägin. 2 aastat olen impros käinud, et selleks päevaks valmis olla. Väga tore. Ja hiljuti ma käisin lõunal ühe poliitikuga, rääkisin talle ka sellest sotsiaalse saatekirja mõttest ja ta ütles, väga äge idee, mulle hullult meeldib, et kui kunagi see tainas nagu sul saiaks saab, siis ütle, siis lähme Riigikokku rääkima. Ja mina muudkui käin ja räägin igal pool sellest tainast praegu. Sellepärast, et mulle meeldib, kui me teeme asju koos ja natuke, kui te olete pannud peaasja tegemisi viimastel aastatel tähele, siis me oleme rääkinud palju vaimse tervise vitamiinidest, nendest asjadest, mida igaüks meist saab teha iga päev, et hoida oma vaimset tervist tasakaalus. Ja need vitamiinid on samamoodi kasvanud meiega koos, kõigiga koos, me oleme seda teinud koos ja samamoodi saab olema sotsiaalse saatekirjaga, ma loodan, et me saame kõik koos mõelda, et kuidas me saaksime vaadata inimest tervikuna, sest on ju nii, et täna teie olete siin ju enamik tööandjad
ja teil on väga erinevad meeskonnad. On inimesi, kes töötavad lasteaias, on inimesi, kes töötavad koolis ja on inimesi, kes töötavad suurtes IT-firmades. Need keskkonnad, need meeskonnad on väga erinevad, aga inimesed seal on ikkagi inimesed. Ja kui inimesel on kodus mure, kui tal on oma füüsilise tervisega mure või vaimse tervisega mure, siis see käib temaga kaasas. Ja hiljuti lugesin Maailma Terviseorganisatsiooni lehe pealt soovitusi, et tööandjatena töökeskkonnas, mis meie saame inimese vaimse tervise toetamiseks teha, on see, et me saame luua selle toetava struktuuri, et see töökeskkond saab anda inimestele selle toetuse, et nad saaksid võtta ette neid väikseid pisikesi samme, et toetada oma vaimset tervist. Täna te kuulete Gordoni kogemuslugu. Ja tema räägib natukene oma läbipõlemisest ja ta räägib natukene sellest, kuidas huumor on aidanud tema vaimset tervist hoida. Need, kes on viimase aasta jooksul jälginud, et mis asja see Peaasi teeb seal Tartus, kogu aeg on mingid stand-up etendused. Meie oleme siin Eestis proovinud seda ka, et kuidas see huumor vaimset tervist võiks toetada, aga täna me kuuleme Inglismaa kogemust, sest seal on täitsa reaalne see, et inimene läheb oma perearsti juurde või ta läheb mõne vaimse tervise spetsialisti juurde või mõne muu spetsialisti juurde ja tema käest küsitakse lisaks sellele, et mis sul täna mureks on, ka seda, mis sulle rõõmu pakub. Ja nii juhtuski juba mitu aastat järjest on seal tegelikult juhtunud see, et inimesed on saanud saatekirja minna naljakirjutamise koolitusele, kui spetsialist on näinud, et neil on tegelikult risk oma elu lõpetamiseks, et neil on suitsiidirisk ja see lahendus on olnud, et nad lähevad naljakirjutamise koolitusele. Väga põnev, väga innovatiivne. Kes tahab täna veel sellest osa saada õhtul, tulge etendust kuulama, saate neid lugusid lähemalt kuulata. Aga täna kuuleme siis Gordoni kogemust ja pärast saame küsida natuke küsimusi, rääkida Angie'ga, kes on selle naljakirjutamise koolituse eestvedaja. Oma taustalt on ta tegelikult koomik ja pärast saate ka teie küsida, nii et kui teil tuleb Gordoni loo ajal nagu mõttesse mõni küsimus, pange see tallele või pange see kirja sinna, teil on vist võimalus seda on ju mentis esitada ja loodan, et me saame siis sellele ka vastata pärast koos. Vist sain kõik öeldud, mis ma tahtsin. Yeah, okay. So let's take a big applause for Gordon. Thank you. Thank you, Sandra. So I've got one on. Oh, you have your own. Oh, lucky you. Cheriko Giglia. I don't know. Mininomi on Gordon Milne. I know. The rest of I was going to speak the rest in Estonian. I was going to say my name is Gordon Milne and my preferred pronouns are ego and id. Oh, thank you. I see we have some Freudians in this morning. But I learned that in Estonian, but obviously I now realize that you don't have pronouns. And so my feeble joke would have been even more feeble. But I would be the last person to say that you have no future, as I've heard grammatically. Okay, so my name is Gordon. I am a mental health practitioner. I work with the mental health charity Hillingdon Mind in London. Mind itself, like our hosts, Peaasi, is a national charity in the United Kingdom, and the president of Mind nationally is Stephen Fry, whom some of you may know. He's a very distinguished comedian and writer in the UK. And he has spoken candidly about his own mental health problems and in the past, as I'm about to do now. So there you go. Hillingdon Mind, where I work, supports people with mental health problems in our borough of London. We're based in the town of Uxbridge, which is on the west edge of London. And unfortunately, in recent years, our referral rate has risen by about 400%. I should also mention that until recently, Uxbridge
was the parliamentary constituency of somebody called Boris Johnson, which, I mean, I can't make political observations, so you must draw your own conclusions about that. But that's just the fact. We support people with mental health difficulties. I particularly support people with employment, which I think is relevant to many of you here. I support people who haven't worked for a while, either because they haven't been well, or because they've been caring for people, or they just lost faith in themselves or confidence in themselves. So that's part of what I do. But I haven't worked in the mental health sector for that long, only a few years. I've been working professionally for about 3 or 4 years. 7 years ago, I experienced burnout, as it's called. In my case, it was a self-destructive mental collapse. I was in hospital for a week, then I was transferred to a psychiatric unit. I stayed in the unit for a couple of months. When I came out, I was in a very raw state emotionally, and I found it very difficult to function. I had treatment as an outpatient at my local mental health trust, and I began to attend courses and workshops at an organisation within the mental health trust called the Recovery College. And as time went on, I began to find myself again. I became a volunteer at Hillingdon Mind, and there I received professional training. I received training in mental health first aid, suicide intervention skills, peer leadership, other offers like that. And I also became a so-called peer trainer at the Recovery College. And I must say, in my very mature and sober judgment, that working at Hillingdon Mind is the most fulfilling job that I've ever had, without a doubt. Much of what I did before my breakdown is as if it was in another world, really. But I should mention that at the beginning of my career, for about 25 years, I was a professional actor, and I did start my career in stand-up comedy. I must ask your indulgence for this apparent egocentricity. Ego, id, had the ego, id will hopefully not follow. But anyway, I need to explain what we call in the UK lived experience. This is an expression that was unknown to me until I came to work in this sector. There's a phrase, lived experience, peer trainer, co-production. These phrases occur a great deal in the world I now work in. Mental health practitioners need to be aware and are aware of the necessity of listening to and engaging with the lived experience of patients, or service users as they're called. So their lived experience needs to be listened to as part of their care and treatment. And co-production is the practice of inviting people with lived experience to contribute to the production of programs or courses, for example, within the various recovery colleges within mental health trusts in the UK. And these courses, which, as I mentioned, I was lucky enough to do, cover a variety of subjects. And subjects are still being developed and written. Subjects include very simple stuff: how to deal with depression, hearing voices, hoarding, but mindfulness, self-compassion, things like this. Now, I was very fortunate as a peer trainer in being invited to contribute to the co-production of Angie's course.
called Comedy on Referral. And I was also very fortunate, consequently, to participate in its delivery as a peer trainer for 2 years running. So it was a 10-week course, and it was delivered to men as part of a suicide prevention program. And the course presented how to tell one's story or how to engage with one's experiences through the styles and techniques of stand-up comedy. Pause to let this filter through and for me to turn my page. So some of the guys who participated in the courses, which culminated at a showcase in the Comedy Store Club in London, are here with us in Tartu, and they will be delivering their stand-up this evening on a couple of slots at a club that's been. I don't know what the clubs are like in this city. I think it's a nice place. I think it's a nice place. So anyway, they're not able to join us here, and one of the participants who did really well at the course wasn't able to come here. So I feel obliged to tell one of his jokes just as a tribute to Steve, who's not here. So he said, "They told me I had acute psychosis. Well, I wouldn't want to have a bloody ugly one, would I?" How did that work with the translation? I think acute psychosis. Anyway, yeah. So that was the sort of thing. I mean, it's very good. So 2 threads in my life have become intertwined. One is mental health, and one is comedy. And I'll briefly give a couple of my experiences, insights into this. When I was in the psychiatric unit, I remember I was there for a couple of months. I got to know a man who had also made an attempt on his life. He was a strong personality, but he was withdrawn, sardonic, defeated, I think. There was also a patient there who had, I think what is known as Munchausen's syndrome. So he was always fantasizing about his illness and experiences, and he was claiming provisions at the psychiatric unit that he didn't seem to need. I mean, one day he asked for a pair of crutches, and he never used them. They were just propped up against a wall. And then he asked for a wheelchair, but he didn't really need it. He just asked for it, and he never used it. So one night after dinner, my friend, the guy who'd become withdrawn, trying to kill himself, one evening after dinner, he got into this wheelchair, and he was just, in the absence of its owner, I should say, and he just raced it up and down the corridor to the great amusement of everyone. He was making zooming noises, like as if he was driving a racing car, and everybody was laughing. It was hysterical. It was very, very funny. And people spoke about this incident with my friend in the wheelchair for days afterwards. Now, this is not a clinical diagnosis at all. It's not a clinical opinion. But I absolutely believe that this incident marked a turning point in my friend's recovery. After this incident, his demeanor began to change. He became less cynical, and he left the unit about the same time as I did, and he embarked upon a course of treatment as an outpatient. Now, I know his journey of recovery may have happened anyway, but I'm absolutely sure, in my sober judgment, as I said before, when I look back, I believe that something shifted, as it were, in him that evening, after dinner, when he entertained his fellow patients and made them laugh out loud. And it certainly affected me. He took a peculiar, weird, baffling situation, being stuck in this secure unit with this wheelchair, and he made it funny. Not just for himself, but for the others. And
speak about my own experience of performing stand-up comedy. When I began working in the 1980s, I had an act I was called the King of the B movies. Now, I didn't tell jokes, but I narrated a corny, black and white, low-budget British film of the 1950s. And the act, it wasn't a success. It was, my material was too obscure, and nobody knew what I was talking about. And the ironic thing is, if I were to do that now, because everything is available digitally, people could look it up while I was doing it. So if I said to you now, Edgar Lusgarten, you'd probably start Googling him. That's L-U-S-T, Edgar Lusgarten. I don't know if that's Estonian or anyway. For example, Edgar Lusgarten. So an audience would look him up and know who I was doing. But then it was different. So I was just doing this B movie, and I was doing all the voices of all the characters. And one voice I did. I mean, this is when I started out. As I said, one voice I did got a really big laugh, and I mean, every comedian remembers their big laugh. Yeah. Every comedian remembers their big laugh. It's like something else the first time you remember. You know what I mean? Anyway, unless you were pissed or whatever. So my big laugh was when I did a funny voice, and it was the voice of one of the characters, and the funny voice happened to be based on my father. And I wasn't telling the audience it was my father. It was just the voice. It was just an impression of him. So I did this funny voice, and I got this big laugh. And I was completely taken aback. I didn't expect to get such a big laugh at such a point. And this is the thing, it was, when I look back, this was a very powerful experience for me, in spite of the obscurity of my material. Because I didn't like my father, I'm afraid. I don't have happy memories of him. He made my childhood very difficult. And my impression of him was accurate. It was based on years of observing him and studying him. And for me to get such a big laugh from people who didn't know him somehow helped take away the power that he had over me and exorcise this malign presence that he had in my life. And I was able, by doing this funny voice of my dad, I was able to share his absurdities with other people to make them laugh and to empower myself. And that's never been forgotten. So, briefly, what do I mean when I'm telling you these anecdotes, and how is it relevant to our subject? It's firstly, they're about comedy, which is making people laugh, rather than having a sense of humor. So we can all have a sense of humor, but doing stand-up comedy is an expression of the sense of humor, sharing it with others and making them laugh. And the second thing is about the process of comedy. And it's very difficult to put into words. I mean, a sort of magical thing can happen sometimes, a sort of alchemy in which experiences which may have been painful, they are shared and they can be overcome in the telling. It is therapeutic, and it's talking therapy, but with a response. But my therapist never responds. They just sit there. They don't. They just sit there. 50 minutes. You know. I mean, but it's talking therapy with a response, and the laughter is the response. It's a validation, and it's a celebration. And I'm aware that the observations I've made, both of them have included an element of mockery, okay? So the patient's wheelchair and my father's funny voice. I'm not advocating that solutions to problems lie in mockery. Not at all, okay? When I heard my father's voice,
it was almost like hearing it back to myself when I did it. Hearing my father's voice with an audience, this silly, bleating voice he had like a spoilt child, I heard something in my impression of him that I hadn't noticed before. I heard what an immature person he was. And believe it or not, I actually started to feel some compassion and some empathy for the old fool by hearing a version of himself in my ear. So empathy can be part of it. And I would say, however, mockery is one of the elements of comedy. There are many elements, and other elements are self-mockery, subversion, satire, impersonation. Many different elements to our comedic response. The response to the absurd, the pompous, the baffling, frustrating, maddening people, and life situations that every day is full of. And the practice of comedy, it won't make life less absurd, less pompous, less baffling, less frustrating, less maddening, but it can give us a little bit more control over it, a little more compassion, perhaps, for our own and for other people's frailty. So thank you for listening. I began with Freud, and I shall conclude with Freud. This is, I believe, Sigmund Freud's favorite joke. Sigmund Freud's favorite joke. So a Roman emperor noticed his exact double in the streets of Rome. So he stopped the litter and called the man over. Said, "Look at you." He said, Tell me, did your mother didn't work in the palace, did she, by any chance?" He said, "No, Your Highness, but my father did." Thank you very much. Thank you very much for listening, everyone. No, you keep it. No, because I'm going to share with Angie. It's a very funny mic we have here. Thank you, Gordon. You didn't understand before because I was speaking in Estonian, but I was saying that people are a whole. So if you have mental health issues or physical health issues, that's part of us, and we bring it to work, and also we bring work worries to home. So it's very important that as employees we give people support in mental health as well. But you were talking about humor and how humor supports your mental health, and we're also talking about social prescription, and we don't have that in Estonia. But we have a lot of people here who care about their people mental health, and until our NHS or Tervisekassa in Estonia comes to that, to actually fund something like that in Estonia, until that point we can do something. So maybe we could open a bit more what the social prescription is, and how humor and stand-up comedy was prescribed as social prescription to men with suicide risk, and also you have other target groups there as well. So maybe you can open a bit of that. Okay? Yeah. Hello. Hello, everyone. All right. Hiya. Thank you so much for having me here today. Can I just apologise for the visuals, because Amsterdam lost my suitcases, and I wouldn't normally wear wellies to a conference, so can you forgive me? Is that all right? Thank you so much. That's why my hair's all frizzy, because I haven't got my special conditioner. I haven't got any makeup on, because it's in Amsterdam. Also, I left my thin suit in the suitcase. You know the dress that makes you look skinny? Come on, girls, you know what I mean? So you're going to have to forgive me, but it's lovely to be here. Yeah, so social prescription, basically, my name's Angie Belcher. I run Comedy on Referral, and it's a CIC, which is a community interest company. And so what we do is we use the power of learning stand-up comedy for therapeutic benefit. And so we work a lot with social prescription teams. And so social prescription, as you ask, is like, say if you're ill tomorrow, you can go to your doctors
and you can have some pills for that. If you're lucky, you might get referred for some counselling or some CBT. But I don't know what it's like in Estonia, but in the UK, that takes ages. Do you know what I mean? It's like we were talking on the way up about the problem with we should talk about mental health. We should, but we also need to make sure that the services are there to do the actual therapeutic work. Otherwise, we'll just be standing around talking and no one will get helped. So it's good to kind of have the services as well that can uphold that. And that's the problem we have in the UK sometimes, that we're all talking about it, but we actually would like some drugs as well, and some CBT and some psychotherapy would be useful as well. So that's always a problem. So yeah, you can go and get some drugs. And also social prescription exists so that you can go there and you could get belly dancing classes or a gym membership, or in my case, you could have a 6-week stand-up comedy course. The idea being that mental health does need drugs, of course, and I always say to people, don't stop taking your drugs. People think that, if I do stand-up comedy, can I stop taking my sertraline? No, keep taking it. It's really important. But I see myself as a complementary therapy in the same way that art therapy exists. In the UK, we have drama therapy, we have writing therapy. And basically what happened was 3 years ago, I was kind of sick of working with lawyers, basically, and doing corporate gigs. I mean, they're lovely, and if you're a lawyer here and if you want to book me, then please do. But I was doing lots of gigs, basically, for big firms, which was really nice. Then basically, I thought, wouldn't it be nice if we did this for people with real problems? Not that lawyers don't have problems, they do. They're just as important as everyone else's problem. And I can go on telling the story. Shall I carry on, or did you have another question? No. Oh, you'll never shut me up now. You've got nice cakes here, by the way. Thank you so much. Really lovely. So yeah, basically what happened was, 6 years ago I had my baby. Has anyone here ever had a baby? Anyone here not had a baby? Yeah, well done. I just didn't want to leave you out. Yeah. Don't have. Yeah, don't talk to each other. She'd never have one. So 6 years ago, I had my baby, and I don't know what it's like here, but I presume you've got the patriarchy here, yeah? Are you hearing me? Yes, feminism? So it's going to be fine. I'll come to you in a minute. So when I had my baby, so I'm a comedian, and comedy happens in the evenings and at the weekends. My partner's a bass player, that happens in the evenings, at the weekends. So we had to decide whose career was going to continue and flourish and do really, really well, and whose career was going to die. Guess whose career we decided was going to die, do you know what I mean? Like, he's at the Hollywood Bowl, I'm in Estonia, make your own mind up, do you know what I mean? I'm having free pastries, I don't think he's got that as a rider. And basically, yeah, so what happens was then I was sat in like this dark, horrible church hall. When you have a baby, you have like really rubbish venues. I mean, do you do it in Estonia? Like before, I used to go to the theatre and go to really nice arts venues. When you have a baby, they put you in a dirty, horrible church hall with your baby. Do you do this here? No. No. You've obviously, you're miles ahead of us. And then I was told that I wasn't allowed a cup of tea in case I dropped it. Like, I've had a baby, not a lobotomy, do you know what I mean? Like, I can still hold a cup of tea. And then at that moment, I thought, wouldn't it be nice if we could use more aspects of the power of stand-up comedy, but just during the day? So I developed something called Aftermath, which is a daytime comedy club that you can bring your baby to during the day. And I started wondering whether the process of learning stand-up comedy could help people, again, in the day, through mental health services. So basically, comedy on referral was the idea that you can use stand-up comedy for me is like time travel. So if you have something in your life that is something that's affected your mental health, or makes you feel sad, or is giving you some sort of trauma, then stand-up comedy lets you kind of travel back in time and look at it through a comedic lens. The same thing that happens with a therapist is when you go to see a therapist, they'll take you back in time and kind of go, well, tell me what happened with your mother, or tell me what happened when you were in a war, or tell me what happened when you gave birth, and all those different traumas. But then what we do is it doesn't change what happens, but we can look at it in a different way. The idea being that stand-up comedy doesn't want your lovely, nice bits of your life. No comedian ever gets on stage and goes, oh, I'm having a really nice time.
be really unfunny. And so it's the encouragement of people to look at what's happened to them, but then learn how to write comedic devices, how to learn about their comedic persona, and how to write funny, how to perform on a stage, how to use a mic, and how to interact with an audience. And so that's what we did with Comedy on Referral. That's amazing, I think, and we tried something similar in Estonia as well with Kinoteater. So those of you who are going to the workshop of Paul, then lucky you. And the ones who didn't get to go there, then just invite Paul to your company. But what do you think? How can they use humor and stand-up comedy in their work with their people to support their mental health? Like, do you have any tips? Yeah, so as part of... Oh, sorry, that's a bit loud, sorry. So I've got a big voice. Yesterday we went to the St. Nicholas in Tallinn. Do you know that place? And I always forget that I haven't got a voice for a church. It's too much for people, do you know what I mean? I have to really go in. Has anyone got a church voice? It's just a lot quieter, isn't it? And serene. I've got this voice, sorry. So something you can do is, first of all, you can book me for a workshop. Always on the hustle. Secondly, so I developed this theory called the inner comedian. Because after I did these 11-week workshops with men at risk of suicide in London, I also I didn't want it to end there. And obviously every course has to come to an end. You have to stop. So I developed the idea that you can use what you learn as a stand-up comedian in your real life. So stand-up comedy can help you on stage and off stage. So the inner comedian was... There's a theory by Allport. Allport's scale is how do you get to mass genocide, to get to a point whereby you can kill people and no one says anything. And it's an amazing scale about how you treat people. So first of all, you have something called anti-locution, which is basically you badmouth people. So you say kind of those people over there steal things, or those people are bad, or those people are wrong. And then you get to a point where you separate them, you give them a lesser service, and then it gets to a point where you can be violent and nothing happens, and then you can kill them. And so what I did, I know this has gone really deep and dark, yeah, but wait for it, it's going to be all right in a minute, I promise. So I thought, what about if you had an inversion of that? So if the way you speak to people can actually lead to someone being killed in the street, as in what happened in South Africa, what happened in the Holocaust, if you inverted that, could you save a life? Yeah. So the tiny little experiences that you have every day. So you go to the supermarket, yeah, and you interact with the person that scans your shopping, yeah, that can either be a positive experience or a negative one, yeah. Like you don't know who's going to go home tonight and take their own life. And if you knew that, would you say something different to that person who's scanning your shopping? I'll give you a good example. Last week, I went to get myself some perfume, which I shouldn't have bothered because it's in my bag in Amsterdam. Still angry, anyway. And I went past this perfume that I love. It's Estee Lauder's Sensuous. I'm not promoting it or anything. Other perfumes are available. Do you know Estee Lauder is so lovely? But the problem is, do you ever have that one perfume that when you wear it, it reminds you of a really bad breakup? And you love it, but you can't wear it because you'll just spend all day thinking about Henry and about the fact that you told him that you loved him, but he went, I'm sorry, Angie, I don't love you. And I said to this woman, I love Estee Lauder's Sensuous, but I can't wear it because I went through a breakup. And she went, oh, that's a shame. Did anything good come out of it? I went, no, but I wear it now occasionally when I come in because even though he told me that he didn't love me, we had cracking sex. So Estee Lauder's Sensuous, one of my favourites. But I can't wear it every day because, bad breakup. Anyway, the point being, I'm coming back to it, sorry. The point being, yeah, that was a tiny little interaction that happened between me and the person that worked in the chemist, yeah? So that is using a comedic device, yeah? It's Katesky's Ordinary and Extraordinary and a little bit of the Power of Three. It's a comedic device. I can teach you if you want. But what happened was, in that moment, I could either choose to bring out lots of versions of me. One of the versions of me is a bullied teenager. She is horrible, you know what I mean? She's nasty because she got bullied, at school, and she was beaten up, and she still carries her mental scars. So I'm saying to people, when you go out in the day, yeah, don't take your bullied teenager with you or your angry daughter or whatever has happened with you. Take your inner comedian, and then you'll have a day that's filled with joy, it's more playful, and you might save a life. That's brilliant. Gordon,
do you take your inner comedian with you during the day? My inner comedian and I are old friends, Sandra. He's with me. But I think Angie's absolutely right. I can only speak from my own experience. You can take your inner bitter Gordon with you for a long time, and your interactions with people, you'll be baffled. Why am I not? Why isn't this working? It's because you've got your inner bitter Gordon. But I think if you tell your inner bitter Gordon to go away and allow the inner wry, where's the translator gone? Wry Gordon, or I wouldn't say sardonic Gordon, but whimsical Gordon, that he's a better companion than the bitter Gordon. But we have many personalities within us, and we should allow our comedic inner person some space and some breathing space. And the inner comedic person should interact with people that we meet at least once a day. At least once, I think. Does that answer your question? Yes. Thanks. Now I don't know which one to use. Oh my God. So I need to give that back to you, did I? My colleague over there was gesticulating. That's actually something I said to doctors lately. I went to speak to doctors at a hospital, and that I said to them that there's a lot at your work that you can't influence. Like you can't decide what kind of patient comes through the door and how emergent is that. But you can influence how you react and how you interact with other people, and you can choose which inner person you use in the communication. So you can always choose to be friendly and happy, and that's something you can do as well as co-workers, as bosses. You can be supportive and caring and understanding, as my boss always is, because I'm the executive producer, or how is it pronounced in English? It's quite stressful, and sometimes I mess up, but she always says, "Pole hullu, don't worry, it will all go all right." So I always feel very supported. So that's something you can do at your job as well. I think we're ready for some extra questions, or do we have any? Tundub, et arvutist ei ole ühtegi tulnud, aga on veel 50 sekundit aega. Very good. So I'm going to conclude this conversation with both of you with a thought that as a human, we're a whole. So we should keep in mind that we all have health, and we have mental health and physical health. And I think I didn't mention that there was a story in newspapers, I think yesterday or the day before, and it was about Merik Sisa's husband who decided to take his own life last year because he had a work worry in his thoughts. So those of you who haven't read that, thanks, Angie. Okay, those of you who haven't read that, read it and keep it in mind that we can be supportive at work as well, and understanding and there for each other. So it's very important. Yes, until we don't have this social prescription in Estonia, we can be our own mental health specialists, and we can prescribe ourselves mental health vitamins and activities to support ourselves and friends as well. Okay? Yeah. Thank you. Jaa, see veel töötab, on ju? Kas too ka töötab? Jah. Ma kohe proovin. Ja kas töötab järjest kogu aeg? Daniel, parandasid ära? No siis loodame. Jah, tõesti, juba mitu lauset järjest.
tuleb välja. Suurepärane ja aitäh kõikidele paindlikkuse eest, nii teile saalis ja heatahtliku naeru eest, kui on tehnilised viperused, aga samamoodi kõikidele esinejatele, kes on siit juba läinud ja minemas ja tulemas selle eest. Nüüd jätkame järgmise paneeliga. Juhid omavahel ja saalis ka muidugi mõista, aga osad neist tulevad siia pukkide peale ja järgmised umbes tund aega räägime erinevatest kogemustest, erineva suurusega asutustest, erineva kogemusega inimestest, kuidas nemad on vaimse tervisega oma töö juures tegelenud. Nad kõik räägivad endast ise, nimesid juba loete sealt tahvli pealt, aga Siim, Kai, Kristiina ja Tea lubasime, et sinatame üksteist. Palun tulge siia. Jaa, meil oli väike brief oli ennem, kui oli Gordon rääkis ja meil jäi pool juttu kuulmata kahjuks. Ja siis me rääkisime pikalt mikrofonist, kuidas sellega on. Tuleb välja, et mikrofon töötab. Vale häire, kõik on suurepärane. Meie peaks neid kasutama. Ma arvan küll, jah. Ma alustan sellega ja siis panen endale uue asja külge. Sest et esimene küsimus, nagu ikka paneelis, on ülilihtne. Räägi endast 2 sõnaga. Kes oled, kust tuled, mis on niisugune igapäevane töö sul, nii et teised saaksid ka paremini aru. Nimetused on seal olemas, aga tavaliselt on infot väheke rohkem. Tere kõigile, olen Tea, tulen Põlvast. Olen Tere Põlva tootmisüksuse juht selle aasta jaanuarist. Eelnevalt enne seda olin ma 10 aastat kondiitritööstuse Gustav juht ja eelnevalt enne seda olin jälle Põlvas, nii et tee tõi mind tagasi Põlvasse. Kokku olen ma 28 aastat töötanud toiduainetööstuses, õppisin inseneriks, aga minust on saanud inimhingede insener ja oleme tootmisettevõtte ja hästi olulised on tulemused, aga üha rohkem hakatakse rääkima ka vaimsest tervisest ja sellel aastal ka oleme õpetanud vaimse esmaabi andjad välja ja püüame sellel teel edasi minna. Tere ka minu poolt, mina olen Kristiina. Tulen Inscape Motorsist, olen seal personalijuht, kohe saab aasta ja tegelikult taustana mul on olnud väga tore võimalus olla seotud väga erineva sektori ettevõtetega, et üle 10 aasta panganduses, siis energeetikas, siis meelelahutusvaldkonnas ja nüüd siis autosektoris. Ja mitte ainult personalijuhi positsioonil, vaid tegelikult ka otse äripoolel. Ehk sellist kokkupuudet nii vaimse tervise teemadega kui ka üldse sellisele ka sisejuhi rollis või juhile heaks mõttekaaslaseks olemist, et jah, see on selline tore mitmekesine kogemus. Ja hariduse poolest jah, kuidagi elu mind on personali valdkonda viinud, et tegelikult üldse peaksin olema finantsjuht, täna olen personalijuht, nii et selline tore mitmekesine taust. Tere kõigile, mina olen Kai. Täna tulen kodust, 1 2-kuuse kuti juurest. Aga enne seda töötan tegelikult ka kohe praegu edasi avaliku sektori innovatsioonitiimis. Nii et minu peamine ülesanne ongi vaadata, kuidas saaks paremini, mõjusamalt, väga eestlaslikult ka tõhusamalt ja väga tihti see tähendabki inimestega tööd. Ja enne seda töötasin Vabaühenduste Liidus juhina ja tegelikult süda ja hing ongi alati olnud 3. sektoris, kus sükest missioonipõhist tööd tehakse väga palju ja selle kõige juures on inimeste hoidmine, inimeste heaolu kõige alus, sest ilma selleta ei tee väga midagi ära. Tere, mina olen Siim ja tulen siit umbes 300 meetri kauguselt Pläskust. Seal käin peaaegu iga päev ja see, mis seal kirjas on selline üsna mitte midagi ütlev, aga minu töö sisuks Aksinomis, kus ma olen olnud umbes 8 aastat,
on ikkagi ka inimestega tegelemine, inimeste juhtimine, et minu vastutus all on hetkel üks Aksionomi ärisuundadest koos umbes 35-liikmelise tiimiga. Seal all on siis omakorda väiksemaid tiime. Aga enne seda veel olin siis ühe sellise väiksema tiimi juht, olen olnud ka projektijuhi rollis, et erinevaid asju teinud Aksionomis. Sellise valdkonna mõttes on tegu tehnoloogiaettevõttega, et tegeleme peamiselt tarkvara arendusega. Ja. Aitäh. Päris palju kogemust ja päris erinevatest valdkondadest siin lava peal. Mõnikord öeldakse, et ajad muutuvad ja miski pole selline, nagu ta oli mõni aasta tagasi. Kui te mõtlete oma asutuse peale ja võib-olla ka erinevate rollide peale tegelikult erinevatest töökohtadest, siis kuidas te näete, kuidas see vaimse tervise teema ja inimestega töötamine läbi selle prisma on? Kas see on ajas muutunud? Kui siis mis moel, kui palju, mis mõtted tekivad sellega? Ma saan aru, et kuna minu käes on mikrofon, siis ma pean alustama. Võib ka edasi anda. Jaa, ega midagi põhjapanevat ei ütle alustuseks, aga mina olen näinud seda, et see on käinud tegelikult ühiskonnaga ühte sammu, et see ei ole kuidagi nii, et meil ettevõttes või selles sektoris laiemalt seda kuidagi väga teistmoodi tehakse, et sellest ilmselgelt viimastel aastatel räägitakse järjest rohkem, tehakse järjest rohkem, et see on üsna selge, mis toimub. Enne seda oli see võib-olla, kuidas öelda, sõltus hästi palju sellest, et kuidas konkreetsed inimesed seal on teadlikud, kuidas on ettevõttes nagu selline üldine kultuur, et nüüd on see nii, et sellest ei pääse. Must be juba justkui. Jah, võib-olla täiendakski ainult sellega, et minust on tegeletud vaimse tervisega kogu aeg. Lihtsalt võib-olla see, kuidas on tegeletud, on tänaseks muutunud teadlikumaks, sest inimesed võib-olla oskavad ka teadlikumalt küsida, on julgemad oma vajaduste eest seisma, et siis ka juhi või tiimijuhina juba, ka mina pean olema teadlikum, kuidas nendele vajadustele vastata. Aga eks tegelemist on olnud, ma ütleks võib-olla viimase 10 aasta perspektiivis, see vajadus on kogu aeg olnud, et ma seda nagu ei näe, et kuidagi oleks suur organisatsiooni muutus olnud, aga jah, ootus teadlikkusele või tulemuslikule tegutsemisele on kasvanud. Et juhi rollist on see alati olnud, ütled sa, aga töötaja rollist on kuidagi teadlikkus pigem tõusnud? Ma ütleks, et teadlikkus on mõlemal poolel kasvanud, sest kui töötaja oskab küsida, siis mina juhina pean oskama ka sellele küsimusele vastata, et kuidas saada paremini või kuidas töötada nii, et me tegelikult hoiame üksteist, on ju. Et neid lahendusi on võib-olla rohkem olnud vaja välja töötada. Tundub, et pead noogutavad kaasa. Ja, et palju häid mõtteid on ära öeldud ja eks nii ongi, et see ju teema kogu aeg on, kõik me oleme inimesed ja inimestega seotud probleemid on alati ikka läbi aja ju olnud üsna sarnased, lihtsalt jah, meie enda teadlikkus, kas siis oskus küsida või oskus või et ma üldse märkan ära, et midagi on valesti, mul on abi vaja. Et kindlasti, kui ühiskond meie ümber on nii palju muutunud, et üks kriis ajab siin teist kriisi taga, et siis kas või võttes koroonaaeg, et kui su päeva pealt olid isoleeritud koju, sa pidid tegelema, olema õpetaja, tegema oma töö ära, sa ei saanud sisuliselt mitte ühtegi oma sugulast lähedast näha. Et sealt väga-väga suur konteksti muutus, et mis ilmselgelt meile pähe mõjub. Mul on siit hea kohe jätkata, et siin on hästi palju avalikku sektorit ja haridus- ja tervishoiu inimesi. Ja te olete kindlasti vaimse tervise osas eespool kui erasektor ja tootmissektor, kus kõik on orienteeritud ikkagi tulemusele ja inimene seal jääb tahaplaanile. Ja me oleme vaimse tervise alas lapsekingades, aga me juba mõtleme selles suunas, et see on kindlasti pluss. Aga meie töötajate tervist on kindlasti hoidnud ka see, et meil ükski kriis või ükski haiguspuhang või see COVID ei mõjutanud. Me käisime alati tööl ja elasime samasugust elu, et see oli väga suur pluss vaimsele tervisele. Jaa, teatav stabiilsus ilmselt aitab sellele olulisel määral kaasa. Ma mõtlen ka
enda peale. Mina töötan koolis igapäevaselt ja erivajadustega õpilastega. Koroona ei lasknud ka meid kinni panna kuidagi moodi ja mulle tundub, et meil läks ikka palju paremini. Väga tunnen ära seda kohta. Kuidas teistele tundub, kas see era- ja avaliku sektori, kas on vahe, kui te oma perspektiivist vaatate, just oma vaatepunktist? Mina näen avalikku sektorit nii palju, kui ma kodus kuulen enda abikaasa käest. Siis päris lähedalt. Tema on jah, avalikus sektoris ja tegelikult ma tunnetan küll, et seal on asjad palju rohkem struktureeritud, tehakse teadlikumalt ja võib-olla rohkem asju. Et kui ma kuulen, mingisuguseid võimalusi pakutakse, koolitusi, seminare, et siis see on teistmoodi. Mis sa arvad, miks see nii on? Üks asi, mis ma mõtlen, et kui ma kuulasin ka Tele 2 esindaja ettekannet siin, et võib-olla see tuleneb ka organisatsiooni suurusest, et kuna minu organisatsioon ei ole väga suur, meil on seal 100 natukene peale inimest, siis meil ei ole seda mahtu või ressurssi, et eraldi inimesi panna tegelema nende teemadega. Avalikus sektor on suur organisatsioon, enamus organisatsioone avalikus sektoris on suuremad ja seal on võib-olla seeläbi tekib see võimalus sinna rohkem tähelepanu suunata. Ma arvan, et see tähelepanu suunatakse sinna sellepärast, et lihtsalt see vajadus on nii karjuv. Väga palju avaliku sektori asutusi on, me räägime, et meil on õhuke riik ja meil võiks olla õhuke riik. Meil täna juba on. Enamik ametnikke teeb võib-olla täna tööd, mida lähme ajas tagasi, 10 aastat tagasi tegi 5 inimest. Et avalikku sektorit on pidevalt väiksemaks aetud ja see on lihtsalt tekitanud selle, et see vajadus vaimse tervisega tegelemiseks on ka kasvanud. Aga jah, on täitsa igapäevane, et pakutakse erinevaid võimalusi ja koolitusi. Aga nagu ka just selle asutuse, kus mina siis töötan, kus on ka tõesti on suurem, on 180 või 160 töötajat. Ja just suvel läbi viidud rahuloluküsitlus andis selle tagasiside, et ja meil on tervisepäevad ja meil on igasugused arenguvõimalused ja meil on arenduspäevad, aga mitte keegi neid ei kasuta, sest et töökoormus ei luba. Et tegelikult sul on need ressursid justkui, aga sul tegelikult ei ole seda, sest keegi sinu tööd sellel ajal ära ei tee. Et osaleda sa nendel saad tegelikult väga üksikutel kordadel. Ja kas või vaadates just Innotiimi poolt on, et ka meil on üsna sage see, et me korraldame mingeid üritusi, formaate, pakume võimalusi arenguks ja arendamiseks. Ja inimesed ei saa osaleda, sellepärast et nende tööaeg lihtsalt ei võimalda enda töö tõhusamaks muutmisega tegeleda, sest nad upuvad kuskil tulekahjus. Võib-olla sa korraks siit jätkad ka, kohe anname teistele ka sõna, aga ma tahtsin just küsida sinult, sul on kogemus ka erinevatest valdkondadest, et kuidas sina näed, kelle roll töö või ettevõttes on arendada vaimse tervise heaolu küsimusi, et kes on need inimesed ettevõtte sees, kelle roll see on? Tai küsimus. Võib-olla sellele võiks korra kõik nagu vastata. Ma vist täna olen sealmaal, et see on vist kõigi roll. Ma ütleksin juhina ennekõike, kui mina tiimijuhina töötasin, siis minu kõige olulisem roll oli mõnes mõttes ise näidata eeskuju. Et kui mina lähen tööle ja räägin, kui raske mul on ja kui masendav kõik on ja kui keeruline ikka kogu see töö on, siis ega see ei ole ka kuskilt otsast nagu positiivne keskkond minu kolleegidele, et mina ikkagi pean lähtuma sellest, et kuidas hoida iseenda heaolu ja kuidas ka seeläbi olla siis ka selleks positiivseks mõjutajaks ja toetajaks teistele, et seda ma ei saa olla, kui mul on endal akku tühi. Et selline isiklik vastutus on igaühel? Igalühel. Mina pean ennekõike seisma selle eest, et minu heaolu on olemas, tagatud ja siis ma saan ka teisi toetada ja märgata. Et eks see vastutus jaguneb. Muidugi on hästi tore, kui on asutuses päriselt ka see inimene, kelle roll see on, kellel on teadlikult tööaega ette nähtud, et vaadata vaimse tervise küsimustele otsa ja luua neid võimalusi.
aga ma veel ei ole töötanud sellises asutuses, kus see inimene on, nii et kui keegi on, siis... Mis on sinu kogemus või tea? Ja, et ma olen hästi nõus, et tegelikult see on ju jagatud vastutus, et päeva lõpuks iga inimene vastutab oma heaolu ja oma tegudest ise, lihtsalt organisatsiooni kohustus seal kõrval on pakkuda need tööriistad, et alustada sellest, et missugust kultuuri me siis viljeleme, mis see keskkond meie ümber on, et kas me märkame, kas me hoolime, kas me paneme tähele ja see tegelikult algab kõik juhtimisest, kui juhtimiskultuur ja kui juhtimiskvaliteet on seal, kus inimesed nagu päriselt hoolivad ja tahavad märgata, mitte lihtsalt keegi ütleb, et Haar käib tüütult taga, et nagu kas sa teed neid üks-ühele vestlusi või kas sa oled need asjad ära täitnud, vaid see on päriselt juht, saabki aru, et see on tema südameasi, et tema teeb tööd oma inimeste heaks, tema inimesed toovad ära need tulemused, mis me ühiselt kokku oleme leppinud. Et jah, et väga selgelt see on jagatud vastutus, inimene peab ise oskama küsida, oskama märgata ja organisatsioon seal ümber peab pakkuma tööriistad, et suunamagi teda, et keegi ei saa ega ei tohi ka võtta seda rolli, et mina olen nüüd ekspert ja ma tean, mis tuge sul vaja on, aga ma saan suunata ja ma oskan, mul on need tööriistad olemas, et kas ongi, et on mingid mindfulnessi võimalused organisatsioonis või on sul vaimse tervise mingid kindlad korrad eksperdiga kokku lepitud, et mida sa saad kasutada vajadusel või on sul tervisepäevad või tehaksegi ühiseid üritusi, et koos ühiselt aega maha võtta, mis aitab tiimina kasvada, mis aitab sul oma vaimsesse tervisesse panustada, et see on koos tegemise rõõmud ja samamoodi sa saadki, seal on tegelikult väga palju eeliseid, et üks asi selle oma vaimse tervise eest hoolt kanda, aga teisest küljest ka tiimi tunnet siis kasvatada, et sul on need hommikused, näiteks kas või reede hommikuti, sul on ühised tiimi kohvihommikud, isegi kui sa ei ole füüsiliselt koos, sa võtad Teamsis selle aja lihtsalt kas või ventileerid, räägid, jagad rõõme, jagad muresid, sa õpid üksteist tundma, sa saad ennast nagu maha ka laadida või kas või kõnnikoosolekud, lähed koos ühiselt jalutama, et ei pea seal mugavalt tooli peal istuma, et võtate selle aja ja. Et selline alt üles nagu initsiatiiv, ma saan aru, et on väga teretulnud, et kui ka tiimid ise otsustavad, et kuulge, teeme kohvi hommiku, aga siiski, kas kellelgi teil on selline kogemus, et teil on ettevõttes siiski üks inimene, kes on nagu, kelle ülesanne mõelda nende meetodite peale, mida siis töötajatele pakutakse? Minu tänases ettevõttes ei ole, kui ma olen töötanud täna meil on 210 inimest, et kui ma olen töötanud suuremates ettevõtetes, siis seal küll jah. Et aga jällegi vastavalt võimalusele ja see inimene siis, tema saab nagu tuua neid häid praktikaid ja õppida teistelt, vaadata, mis on need head võimalused maailmas üldiselt ja seda projekti koordineerida, aga päeva lõpuks, kes selle ära peab tegema, ongi inimene ise siis võtma vastutuse, et ta leiab võimalused, kuidas osaleda ja juhid samamoodi, et nad leiavad võimaluse, kuidas siis prioriteete sättida, ise olla see hea eeskuju, et kas ma saadan kell 10 õhtul meili või siis ma pigem seadistan selle, et ta ei läheks, kuigi mul on küll palju mugavam teada, tehtud, unustatud minu jaoks, aga vajutad ühte nuppu ja tuleb see meil hommikul. Mulle need näited selles mõttes hästi meeldisid, et nad tegelikult on kõik regulaarsed. Need ei ole sellised asjad, millega me hakkame tegelema siis, kui on mingi probleem majas, vaid nad eeldavadki regulaarset järgimist, ehk siis regulaarsed praktikad. Aga teine asi, mis võib-olla, mida ma enne ei maininud, aga mis on küll tegelikult juhi roll või mõnes mõttes siis konkreetse inimese roll on vaadata, et sul oleks ressursid. Kui me räägime mingitest sotsiaalvaldkonnas näiteks äärmiselt oluline regulaarne mingi supervisiooniprotsess või coachi kättesaadavus on, et siis juhi roll on vaadata, et oleks olemas need ressursid, et neid võimalusi saaks kasutada. Tea, kas sa tahad lisada ka, et ressursi märksõna tuli ka juba mängu, et... Ja ma siin kõrval kuulan ja mul käib nii palju mõtteid ja näitab peast läbi, et mul osad juba läheb meelest ära, aga kõik see vaimne tervis meeskonnas hakkab ikkagi sellest otsesest juhist, kes seal koha peal on, kui positiivne ta on, kui rõõmus ta on, kuidas ta nagu inimesi kaasab. Ja mul endal isiklikult on alati komme käia ikkagi tervel majal iga päev hommikul, tiir peale vaadata, mis mured on ja inimesed tulevad rääkima ja kui vahest juhtub, et on kiire ja ma ei jõua sellele ringkäigule, siis töötajad omavahel arutavad, et ei tea, mida me halvasti tegime, et täna meie juurde ei tulnudki. Ja mis rääkida, meil osad töötajad on ülipika tööajaga või tööstaažiga 40-50 aastat, mõned pole sündinudki veel, siis nii pikalt töötada, et midagi peab hoidma neid seal. Ja siis kui mõtled,
et tooks nad sealt nagu välja ja muudaks keskkonda ja saadaks kooli ja hariks neid ja nüüd saatsime terve meeskonna Olustverre kooli, tulevad nuttes tagasi, et nad ei saa hakkama, lähevad perearsti juurde, vererõhk kõrge ja ma ei tea, mis kõik süda. Sa tekitad teistmoodi stressi, no ei saa kooli saata, peab tööle jääma, et meil on sellised mured. Ja ressursi koha pealt rääkida, et inimesed tahavad hirmsasti midagi koos teha ja ka ettevõte ei jõua igasuguseid üritusi kinni maksta. Et siis me mõtleme, mida koos teeme, kogume raha, ettevõte tuleb juurde, natuke toetab ja siis me jõuame palju rohkem koos ühisüritusi teha. Võib-olla siit, oleme. Ma veel lisan ka ressursi vaates juurde, et ongi, et kuna ajad on ju erinevad, et millal, kui palju sul võimalusi on, näiteks täna autosektor ka, et kuna majandus on siin üle 2 aasta langenud, siis ilmselgelt, et autosektor seisab ka silmitsi üsna suurte väljakutsetega, aga just, et see ressursside jagamine, kui sul ressursse ei ole võimalik, kas siis juurde saada või sa pead olemasolevaid ressursse kokku tõmbama, siis ongi ka see küsimus, et vaadata nii töölauale kui sellele, mis me täna teeme hästi mõistliku ja kaine pilguga peale, et kui ei ole võimalik, siis me peame millegile ei ütlema, see oskus või see mentaliteet ka nii juhis kui ka oma tiimis arendada, et kõik ei pea korraga saama, et seame prioriteedid paika, mis on täna päriselt oluline, millele me keskendume selleks, et seda ressurssi panna sinna, kus seda täna kõige rohkem vaja on. Võib-olla siit ma küsikski edasi, et ma ei tea ka täpselt, kes võiks vastata, et mis on see nagu juhtkonna poolt, kui me nüüd võtame päris ettevõtte omanikud või nõukogud või peamised stakeholderid, et mis nende poolt on see sõnum keskastme juhtidele, et mis selle asjaga peab tegema ja kui palju selleks siis ressursse on või kui tohib kasutada, et kuidas seda nagu kommunikeeritakse, ütleme nii? Minu ettevõttes, kus mina olen, meie ühine, me töötame, istume kõrvuti praktiliselt igapäevaselt ka, mitte ainult siin praegu. Tegelikult ei ole see olnud selline teema, millest mina räägin enda ülemustega, enda juhtidega, kes siis on ettevõtte omanikud, eks ole. Et see käib läbi nagu natukene teisel tasemel võib-olla, et mis meie jaoks on oluline, on üldisemalt ettevõtte kultuur, et mis on meie kultuur, mis on meie väärtused ja see on see, mis minu nägemus ka suures osas defineerib selle, et kuidas meil inimesed siis ennast tunnevad, et see, läbi selle käib nende, kuidas öelda, eesmärkide seadmine või et me tahame, et meie ettevõte oleks avatud, me tahame, et meil oleks usaldusel põhinevad suhted, et seeläbi on need teemad arutlusel, aga sellist otseselt, et kas me nüüd tegeleme vaimse tervisega, tegelikult ei ole väga olnud. Ainult nii palju, kui ma ise eelmisel aastal, kui meil olid sellised iga-aastased tagasiside vestlused, siis ma okei, et üks teema, mida me iga töötajaga võiks arutada, on vaimne tervis. Kuidas neil on sellega, kas on okei, kas on midagi, millest me peaks rääkima? Tahab keegi veel sellele teemale lisada? Ja, et kuna Inskep ka tegelikult on osa suurest grupist, et meil selliseid palju nagu häid mõtteid tuleb teistest riikidest ka või mis on siis grupi poolt initseeritud, siis meil küll vaimne tervis selles mõttes nagu teemana on täiesti nagu esile toodud ja samamoodi see vaimse tervise päev, selle tähistamine, just selle teadlikkuse tõstmine. Ning et kui me räägime nendest töötaja ja juhi vestlust, et siis väga konkreetsed nõuanded juhile, et kuidas sa seda siis vestlust pead, et kas see on siis olenevalt jälle inimesest ja kellega kui detailis ja sügav see peab olema, aga et kas ta ongi üks osa sinu siis üks-ühele vestlustest, mis meil on ka sisemiselt kokku lepitud, et igal töötajal on üks-ühele vestlused, et loomulikult arenguvestlusi on need, kus me määrame eesmärgid ja me valideerime, kuidas me eesmärkide suunas liigume, aga just sellised hästi regulaarsed, kas siis nädala, 2-3 nädala tagant olenevalt positsioonist, et sul on päriselt see oma kindel aeg oma juhiga, mis ongi investeering selleks,
et üks asi, kuidas tööalaselt läheb, aga kuidas sinul kui inimesele, kuidas kassil läheb, kuidas su naine läheb, kas su laps on terveks saanud, et kuidas te sünnipäevasid tähistasite. Et selliste vestluste kaudu ehitatakse seda suhet ja ehitatakse seda psühholoogilist turvalisust ja kust hiljem, mille pinnalt on siis võimalik juhil ka märgata ja aru saada, et see inimene täna vastab mulle hoopis teistmoodi. Kui ta muidu räägib mulle kassist kõike, siis täna ta ei taha üldse oma kassist rääkida. Et jah, et see selline regulaarsus ja juhiga kontaktis olemine, see on väga-väga oluline. Ja see on hea sissejuhatus sellele, mis ma tegelikult tahtsin veel küsida teie käest, et inimene on tervik, tal on eraelu ja tal on tööelu ja töökohustused ja muu elu. Et kui me nüüd võtame selle tööandja rolli või juhi rolli vaimse tervise või vaimse heaolu toetamisel, et kas seal on ka kuskil mingisugune piir, et kus see tööandja roll nagu lõpeb, et kui palju me soovime nagu mingites eraelulistes küsimustes inimest toetada või kaasa rääkida, et kuidas te seda piiri tajute? Tea, soovid sa vastata? Eraelulised probleemid tungivad tugevalt ja mõjutavad tööelu ja näiteks Gustavi näitel, kus oli ikkagi 80 naist, kes on emad, väikesed lapsed, et tuleb teha erisusi ja kui töökollektiivis ära seletada, et miks üks töötaja saab erisusi ja teine ei saa, siis ollakse hästi mõistvad ja saavad nagu kõik asjad lahendatud. Ja kui juhil on nagu hea suhe oma töötajatega, siis tullakse rääkima ka kõiki muresid, mis vaevavad ja siis sa oskad arvestada ja kui tal on halb tuju või sa tead, miks tal see halb tuju on ja sa ei torgi teda ja lased tal oma tööd teha. Ja meie eelis on ka see, et me ei tööta laua taga külg külje kõrval, et kui keegi ei saa läbi või kellelgi on raske, siis maja on suur, et saab minna teise nurka maha rahuneda ja siis tulla inimeste juurde tagasi, et see on väga suur pluss. Kai, soovid sa lisada siia? Ei tea. Ei, mul on võib-olla lihtsalt, taaskord on ju, nagu Teagi enne ütles, et nii palju mõtteid käib peast läbi. Esimene mõte, kui sa tegelikult küsisid seda juhi ootust, siis ma olen coachina töötanud väga paljude erinevate juhtidega ja paratamatult Eesti juhtide maastik on väga kirju. Ma arvan, nagu te kõik siin ruumis olete kogenud ka erinevate juhtide käekirjasid. Et siis mul oli siuke hea võimalus töötada ühe juhiga, kellele ettevõtte omanik ütles hästi konkreetselt, et töötajate roll on kasumit teenida, mitte oma nagu heaolu tõsta siis minu raha arvelt. Et ka siin on need ootused hästi erinevad ja juhtide siis võimalused ka hästi erinevad. Aga järjest rohkem on ikkagi näha seda, et tegelikult juhid väärtustavad ja juhid panustavad ja selle teemaga ka tegelevad. Mis on võib-olla nagu siuke kolmanda sektori vaade, mida ma endaga alati kaasas kannan, ongi see, et kui tegelikult juht selle teemaga ei tegele, kui juht seda ootust ja seda juba mainitud ka eeskuju ei kanna, siis ega tegelikult organisatsioonis midagi ei toimu. Et see altpoolt võib tulla, aga ta hääbub, kui tegelikult juht ei ole kaasas. Et see juhi ootus tegelikult või see juhi roll seal, see on ikkagi äärmiselt oluline. Siin sa soovisid. Ja ma tahtsin natukene tulla tagasi selle teema juurde, et kuidas, kuhu see piir tõmmata eraelu ja tööelu vahel. Siis tegelikult võib-olla sarnaselt Kristiinaga ma proovin ka iga inimesega, kellega ma rohkem või vähem regulaarselt enda tiimis räägin, et mul oleks mingi tööväline teema ka, mida ma saan nendega rääkida. See selgub aja jooksul, mis iganes see parajasti on, aga ma tahaks, et mul oleks midagi, mis ei ole ainult nagu töö, vaid ma saaks millestki muust ka rääkida. Just nimelt, et seda üldist tunnetust saada, et kuidas see inimene parajasti ennast tunneb. Et see on, ma arvan, päris kasulik ja abiks. Me tahame tasapisi liikuda teemade juurde ennetamine ja reageerimine, et oskate te kuidagi selliselt, ma ei tea, protsentuaalselt öelda, et kui suur nagu osa juhi energiast või ajast vaimse heaolu teemadel tegeledes läheb ennetamisele, kui palju reageerimisele, et kas sellise pidev tulekahjude kustutamine on natuke nagu paratamatu
või tegelikult ikkagi on see põhitegevus on ennetustegevus, olgu see siis üks-ühele vestlused või koolitused või loogiliselt võttes sõltub sellest, kui palju ennetust teha, et kui sa vähem ennetust teed, siis sa pead rohkem tagajärgedega tegelema. Väga loogiline. Aga praktiliselt pigem ma ütleks, et ikkagi õnneks on tegu ennetusega. Jah, on kindlasti ka juhtumid, kus tuleb tagajärgedega tegeleda ja siis ka mõelda, eks ole, et mis siis juhtus, mis valesti läks või kuidas oli, võib-olla saame nendest asjadest ka rääkida hiljem, aga jah, ennetus on, ma ütleks siiski põhikohal. Minu puhul see ei ole väga struktureeritud või et mingid teatud kindlaid meetodeid, protsesse võib-olla nii teadlikult ei rakenda, meil ei ole ka eraldi inimeste ettevõttes, kes seda kuidagi defineeriks või koordineeriks. Aga ise niimoodi vaikselt mingid tegevused on, mis alati nagu käivad läbi, et ennetada vaimse tervise probleeme. Ja ma tahaks ka öelda, et see ikka võiks olla nii, et see proportsioon on ikkagi nagu tugevalt kaldu sinna ennetuse poolele. Ja taaskord on ju, see on ka jälle läbi selle eeskuju, et täpselt siuke tasakaalu otsimine ja eeskuju tajumine on juhi tööriistakastis äärmiselt oluline, on ju täpselt samamoodi selle töö ja eraelu puhul, on ju, et kui ma jagan ise endalt asju, siis ka minu töötajad usaldavad mind ja jagavad endast asju, on ju, et kui mina ise ennetan ja tegelen enda heaoluga, siis ka töötajad julgevad võtta tervisepäevi või võtta mingeid asju, mida neil on vaja selleks, et päriselt ennetada, on ju. Aga mina olen töötanud ainult sellistes valdkondades, kus töö on hästi tsükliline, mingid perioodid on äärmiselt kiired, siuksed 12-14 tunnised tööpäevad, vahest isegi rohkem, ja mingid perioodid on rahulikumad. Ma arvan, et minu roll juhina ongi olnud vaadata, et see intensiivne periood oleks ka kindlalt aru saada, et nüüd ta lõpeb. Et see siuke kriisi aeg või siis ongi, ma ei tea, konverentsi korraldus, et sa tead, et nüüd on see nädal on konverents, aga see saab läbi ja pärast seda need inimesed, kes sellesse panustavad, et neil on mingi siuke tasakaalu moment, on ju, et see siuke läbi eeskuju ja selle tasakaalu otsimise mina juhina saangi tegelikult toimetada ja niimoodi ma ennetangi, on ju, et see on tegelikult iga päeva töö praktika ja iga päeva töö jälgimine. See oleks päris põnev vist kõikide käest kuulda, kuidas teie näete seda tasakaalu oma töös? Jaa, et mul on tunne, et ajaga see on õnneks muutunud, et just nimelt seda ennetust sellega tegeldakse rohkem või kui sul tekibki probleemi, siis sa saad aru, et okei, et kui ma teeksin mingeid tegevusi, siis ma selle probleemiga tegelema ei peaks või see tõenäosus oleks väiksem. Et ma olen hästi nõus selle eeskuju näitamisega, et kui sul ongi siis töötajaga regulaarsed vestlused või üleüldse oma tiimikoosolekud või see, kuidas organisatsiooni ees ka tippjuhtkond on või keskastme juhid, et see isikliku eeskuju näitamine, et sina ka juhina, sa ei ole ideaalne ja jagada oma eksimusi või ämbreid või näidata ka oma haavatavust, et see inimestele annab sellise turvatunde, et kui tema eksis ja ta on elus ja ta läheb väga hästi täna, et siis järelikult et mul on ka täna rasked ajad, aga sul tekib see samastumise tunne, et igast raskest hetkest saab üle ja seda enam, kui seda jagab sinu otsene juht või keegi inimene, keda sa organisatsioonis imetled, et selleks on ka tegelikult väga erinevaid tööriistu, et loomulikult algab sellest, et sa pead jõudma selleni või selle mõtte enda omaks tegema, et saame aru sellest miks küsimust, et miks ma seda teen, et ega siis oma eksimusi pole kellelgi ju mugav jagada, aga kui sa saad aru, mis väärtus see organisatsiooni loob või ka erinevad muud tööriistad, et ka need kas siis kovisioonigrupid, et kus me tulemegi kokku selleks, et teatud metoodika alusel, kuidas lahata siis keerulisi olukordasid, et inimene julgeb tulla oma teemaga välja ja teised pakuvad sinna lahendusi, et kuidas nemad seda keerulist olukorda lahendaksid. Tulles korraks tagasi küsimuse alguse poole, ennetus on ikkagistki järjest rohkem tulemas. Meie sektoris on väga palju tulekahju kustutamist ja ennetuspool on nõrk, aga me liigume sinna poole. Meil on ettevõttes tööl väga noor ja uuendusmeelne personalijuht, kes õpetab ja koolitab meid ja me viime läbi iganädalasi üks-ühele juhtide vahelisi vestlusi, mis on pandud kalendrisse, graafikusse, et ei ununeks ja ei lükkaks teiste tööde varju.
siis mõte läks lendu praegu. Kas ma võin siia juurde küsida? Las ta lendab, küllap tuleb tagasi, kui on oluline mõte, aga kirjeldad kuidagi muutust, et on palju tulekohti kustutamist, aga on nagu ennetus, töötajatel on võimalus talvepäevasid võtta. Kodukontorid kahjuks meil kuidagi ei saa pidada. Siis tervisekindlustus on, kus töötajad saavad ise valida ja ennetada, mis analüüse teevad või massaasis käivad või hambad ravivad ja nii edasi. Et see on väga suur pluss ja on väga hästi vastu võetud. Ja kõige selle taustal peab juht ise enda vaimse tervisega ka tegelema, et ta suudaks probleemidega lahendada ja ennetada. Siimul vist oli käsi. Ühe asja lisand, Kai, sa mainisid seda, eks ole, et kuidas need intensiivsemad perioodid vahelduvad rahulikemaga, et seda ma proovin ise jälgida ka siis, kui minu töös on päris palju seda, et ma pean mõtlema, kes, kus projektis, mis asja kallal parajasti töötab. Ja seal on võimalus natukene mängida sellega, et et kellelgi on praegu intensiivsem periood, siis ma vaatan, et järgmiseks peaks talle andma midagi rahulikumat või isegi andma sellise väikese pausi, kus ta saab tegeleda enesearenguga, aja maha võtta, et ei oleks kogu aeg selline pinge peal, et ma teatud hulk sellist pinget, stressi on okei ja hea, mõned inimesed töötavadki niimoodi paremini, aga see ei saa olla pidev ja just nimelt, et seal peab olema mingisugune nähtav lõpp, muutus peab olema nagu silme ees. Tahtsin sinu käest veel küsida, kui sa kirjeldasid, et on, kuidas täpselt ütlesid, noor ja niisugune innovaatiline personalijuht. Kuidas endal selle muutusega kaasa on tulla? Kas on see keeruline? Muutustega on nii, et osad kohe tahavad, osad mõtlevad ja siis kolmandad vaatavad, kui need teised ka lähevad, siis me tuleme ka kaasa. Aga muutustega kohanemine sõltub inimesest. Mulle väga meeldivad muutused ja ma olen kahe käega poolt kõiki digitaliseerida ja teha kõiki ägedaks. Ja kui sa ees lähed, küll nad siis järgi ka tulevad. Täiesti võib-olla kõrvaline küsimus, aga kas teil tuleb meelde, milline oli viimane muutus, millega ise kaasa läksite? No võtame selle vaimse tervise kuidagi, ikka selleks raamiks selle ümber ja oma töökoha. Saalis ka mõelda. Mul tuleb kohe meelde üks üsna hiljutine asi, kus meil organisatsioonis tehti või tegelikult taaselustati selline üks juhtimisgrupp, mille nimi on Culture, kultuurigrupp, just nimelt fookusega ettevõtte kultuurile ja kuidas seda arendada, mis on hästi, mis on halvasti. No, ma ise osalen seal, see ei ole mingisugune suur muudatus, aga sellest tõukuvad äkki mingisugused positiivsed muudatused tulevikus. Eks muutused vist liiguvadki samm haaval, kusagilt hakkab ja mingil hetkel tunned, et nüüd on. Ja meie näiteks aasta algusest hakkasime katsetama sellist asja nagu kohvihommikud tegevjuhiga. Et lihtsalt ongi täiesti tavaliselt töötajal tekib võimalus lihtsalt rääkida mitte nagu tegevjuhiga, vaid nagu inimesega. Et täiesti vabast keskkonnast, täiesti suvalistest teemadest, mitte ühtegi teemat ei ole ette antud, lihtsalt ongi hommikus on küpsised laual, kommid laual, kohv laual ja lihtsalt räägid ja vestled ja arutad seda, mis sul hingel on. Ja see on nii selles tore võimalus, et inimene ta saabki nagu vabalt, see muidugi tegevjuhi poolt ka eeldab, et ta on nagu vaba ja astub välja sellest tegevjuhi vormist, et räägib inimene inimesega. Aga et sul on võimalus jagada päriselt seda, mis sulle täna muret teeb, mille üle sa samamoodi rõõmus oled, jällegi see peab tasakaalus olema. Et osata tunda rõõmu ka sellest, mis asjad on hästi, aga jah, et ta annab võimaluse inimesele jagada päriselt tema vastu tuntakse huvi ja päriselt siiralt tuntakse huvi ja teine asi ka nagu tippjuhile siis saada aru nagu üks ühele vahetult, mis organisatsioonis toimub, mis erinevates organisatsiooni kihtides toimub. Vaimse tervise muudatuse koha pealt võib seda ka mainida, et kui on meeskonnas ikka üks inimene, kes üldse ei allu, püüad eaga, püüad igat moodi, ei. Ta lihtsalt pritsib nii palju sappi, et no ei saa, üldse ei saa. Siis vahest on hea lihtsalt
lohel pea maha lüüa ja edasi minna ja õhkkond saab palju puhtam. Aga seda on väga raske ja juht peab seda tegema. See on see ebameeldivam pool, aga ülejäänud meeskonna vaimse tervise heaks. Päris palju. Ja kohe saalis oli näha, ennem kui tuli aplaus, kuidas kõik läks päris palju noogutavaid päid läks sellega kaasa. Et rasked valikud on ka juhi valikute, juhi töö üks päris tähtis osa. Teen ühe korra kõrvalepõike. Ütlesin, et saalis võib ka mõelda, et mikrofoni kahjuks saali me ei anna, aga ma vahepeal kiikan, miks ma nagu pead nõkutan, et kas mentisse on mõni küsimus tulnud. Võite selle peale mõelda ja lõpus me võtame väikse aja siukse menti küsimuste peale ka. See QR-kood seal slaidi peal töötab samamoodi. Aga juhtidest võib-olla edasi minnagi, et me oleme juhi rollist, või et see on väga oluline. Päris, ma ei tea, iga kolmas lause, mis tuleb, et kuidas juht saaks teha seda, juht saab seda teha teist ja kolmandat. Ja hommikul, te võib-olla kõik seda ei kuulnud, Stephanie Jones rääkis kah inimese omadustest, tema küll rääkis läbi mingi teise prisma võib-olla. Mis on juhi puhul? Võib-olla mõtleme eelkõige niisuguse keskastme või vahejuhi peale. Mis kõige olulisemad omadused tema puhul võiksid olla, et ennetada või tegeleda just selle vaimse tervise ennetustööga? Näiteid on olnud mõningaid, aga mis see juhis peab olema ja mida arendada juhis? Juhi suur oskus on kuulata. Alati ei pea olema lahendust ja sul ei olegi võib-olla lahendust. Inimene tuleb närvis ja räägib sulle pika juttu, ise mõtled kogu aeg, et mida ma talle nüüd lahendusena annan. Ja siis ta kallistab, ütleb, et aitäh tea. Mul hakkas palju kergem ja ta läheb uuesti tööle tagasi. Ja kuula ja märka. Ja väga nõus, kuula, märka, ole ise eeskujuks, näita, et sina oled ka inimene, näita, et sa oled haavatav, näita, jaga enda eksimusi või jaga kas või enda parimaid praktikaid. Ja just see nagu sellise õige rolli ka võtmine, et tulen tagasi selle inimeste tundmise teema juurde, et sa tunned oma inimesi nii palju, et sa tead, mis roll temaga võtta. Mõnedele piisabki sellest, et lihtsalt ole olemas, et inimene saab ennast tühjaks rääkida. Teine vajab seda, et aita teda suunata kuidagi. Et seal on hästi lihtne sellel skaalal, et kas sa oled nagu liiga vähe või sa oled liiga palju, et sa suudaksid olla seal vahepeal niimoodi, et täpselt vastavalt inimesele, mida tema vajab, et mis roll temaga võtta. Aga kuula, märka, ole olemas ja juhi läbi isikliku eeskuju. Ühelt poolt ainult väikestes tiimides töötades juht on see, kes mõnes mõttes on siuke ootus, et juht peab kõike oskama. Arutelusid juhtida, küsimusi esitada, kuulata, peegeldada, ülesandeid jagada, kõike teha. Aga kuhu mina vist oma juhi teekonnal olen tänaseks jõudnud on see, et juhi kõige olulisem on tegelikult teada, mida ta oskab ja ära tunda seda, mida ta ei oska. Ja see, mida ta ei oska, ära seda tee. Võta enda tiimi inimene, kes seda oskab. Ehk siis kõige olulisem on see, et juht ise ennast tunneb ja ei looks illusioone. Ehk et kui sa ei oska kuulata, siis veendu, et sinu tiimis on keegi, kes võtab selle kuulaja rolli endale, kes saab sind sellega aidata. Kui sa ei oska väga hästi küsimusi küsida või arutelusid juhtida, võta enda tiimi keegi, kes oskab. Ehk et tunne ennast on võib-olla minu kõige olulisem soovitus. Palju kõige olulisemad asju juba öeldi ära, aga ma võib-olla kahte asja veel laiendaks või lisaks, et see juhi saadaval olemine, et see ei oleks lihtsalt selline sõnakõlks, et sa ütled, et te võite alati tulla minuga rääkima, vaid sa aktiivselt teed nii, et see päriselt ka oleks nii, et sa lähed ise, teed selle esimese sammu, räägid inimestega, võib-olla sealt kasvab välja edasi midagi olulisemat. Ja kui keegi tahab rääkida, et siis sa päriselt võtad aega, teed enda, sul võib olla väga tihe graafik ja kalender täis, aga sa pead selle aja võtma ja inimestega rääkima, eriti kui nad ise juba aktiivselt tulevad sinu juurde mingisuguse küsimusega. Teine asi on prioriteetide seadmine, ma arvan, on päris oluline, et inimesed teaks, mis on oluline ja mitte ainult see, et mis on sinu tööelus oluline, vaid juhi roll on öelda ka mingitel hetkedel, et kuule, et praegu see tööasi tegelikult ei olegi nii oluline, et sul on, ma ei tea, kodus on laps haige või mis iganes mingisugune muu asi, et ma saan aru, et see on oluline, et sa pead sellega tegelema ja
see välja öelda lihtsalt ja siis on palju lihtsam nagu edasi minna. Proaktiivsus, kuulamisoskus ja iseenda tundmine jäid mulle vist kõige rohkem praegu kõrva, mis ei tähenda, et kõik muu oleks vähetähtis, eks ole. See ennetuse tähtsusest või rollist me oleme päris mitu korda rääkinud. Ja on mingid üldprintsiibid, eks ole, mis töötavad päris hästi. Aga elu näitab, et see, mis eriti hästi töötab, kui olla publikuga, on lood. Minul tuli endale üks lugu meelde. See oli tea näite peale, et kui teed selle ettevõttes tiiru või töö juures tiiru ja siis ükskord ei tee, ja inimesed tulevad küsima, et mis ma olen nüüd valesti teinud, kas me oleme halba nimekirja sattunud. Mina mõnda aastat töötasin selles samas koolis, kus ma töötan ka juhi rollis, ühe perioodi juhtisin seda kooli. Ja meil oli siuke komme, et kui oled saadaval, on uks lahti, kui on koosolek, on uks kinni. Ma arvan, et see on päris tavaline, eks ole. Ja mul oli õudne vaimse tervise periood endal mingi aeg. Näin täiesti läbi ja ma lihtsalt ei suutnud inimestega liiga palju suhelda. Nii et ma panin ust päris sageli kinni, sest ma tahtsin korraks, et ma saaks mingid paberid ära teha ja midagigi. Ja siis see ei kestnud väga pikalt, umbes 3. päeval kuulsin ma 5 erinevalt inimeselt kuidagi, et tema oli kuulnud kellelgi 6. ja 7. et kas midagi on juhtunud, kas midagi on valesti, et mis nüüd teha, et kas me peaksime midagi muutma. Ühesõnaga, et miks uks kinni on. Ja siis ma tegin ukse lahti, need jutud kadusid päeva pealt ja enam muret sellega polnud. Lihtsalt see oli üks lugu, mis tuli meelde. Jättes kõrvale need sellised üldpõhimõtted, printsiibid, kuidas ennetada, kuidas olla hea. Kas tuleb mõni lugu meelde? Kui sa oled midagi teinud, võib-olla mingi pisi asja või jätnud tegemata, mis on oluliselt mõjutanud sinu ettevõttes või ka eelmises vaimse tervise temaatikat? Mul oli üks periood, kus ma tundsin, et ma töötan rehabilitatsioonikeskuses. Järjest tuli inimesi sellist juurde, kes olid väga katki. Nad olid eelmise juhiga raksu läinud. Nad olid pikalt haiguslehel ja nii edasi. Ja siis üks oli igasugused eraelulised probleemid ja ülinärviline ja juhiga läks riidu ja 100 häda ja ta ütles, et palun võta mind, et ma nädal aega siin toibun, et siis ma lähen järgmisse kohta. Ja kõik ütlesid, ei, sa ei saa hakkama ja ei, see on võimatu. Aga kõik see suhtlus ja see rääkimine, inimese märkamine ja see inimene töötab praegu seal ja on õnnelik, et ei taha mitte kuhugi minna. Ja ma olen igas ettevõttes, kus ma olen olnud, ma olen hästi julgelt võtnud kurte tööle, siis töötajad on nagu võõristavad, et mis mõttes ja mida ja. Aga kui nad näevad, et kurt on samasugune inimene, sa suhtled ja siis nad õpivad ise ära mingisugused, et teeme õunapritad, näitavad õuna ja mõtlevad ise mingid keeled välja. Ja siis, kui kurdil on sünnipäev, õppisid nad viipekeeles palju õnne sünnipäevaks ja nagu elatakse kaasa ja sellest kurtidest inimestest saavad nii tublid ja usaldusväärsed inimesed. Näiteks meil tootmisettevõttes on väga suur noorte inimestega probleem, et kui ta tunneb kelle tööle juba tuleb, see on suur asi. Et selles suhtes on kurdid või kerge puudega inimesed ülihea variant, nad on alati kohal ja kohusetundlikud. Me nüüd tasapisi jõudsimegi juba siia selliste reageerimiste peale, et keegi tuli rääkima ja tegelikult saigi räägitud ja oligi tore, et mu küsimus oleks võib-olla see, et kui avatud inimesed on nagu avama, et neil on mingisugune mure, olgu see püsivam või ajutisem või eraelulisem või tööalasem, et on seal erinevusi inimeste profiiliti, et kuidas te seda avatust kirjeldaksite? Või millest see sõltub? Raske on hinnata, sest sa tead seda, mida sa tead. Et need avanemised, mis on toimunud, sa oled nendest teadlik, aga kas on veel midagi, mida sa võib-olla ei ole märganud või millest sa ei ole teadlik, et neid asju võib ju veel olla. Ma tean, et meil on ikkagi tuldud, inimesed on tulnud oma erinevate teemadega, aga kahjuks need tihtipeale on juba ka üsna hilises staadiumis, et kõige võib-olla kehvem variant oligi siin paar aastat tagasi, kus üks testija sisuliselt põles läbi ja ta tuli sellega siis, kui tal oli juba nii, et nüüd mul on arsti poolt välja kirjutatud, et ma pean tõesti nagu
töölt ära tulema mõneks ajaks ja täiesti nagu puhkama. Noh, loomulikult me võimaldasime seda, me toetasime teda igati, pakkusime, et noh, kas on vaja mingeid ravisessioone, et me saame seda finantseerida, et võtas aeg ja tule tagasi siis, kui kõik on hästi. Ja selles mõttes ta tuligi tagasi, ta töötas veel mõne aja meil, küll läks ära, ma ei tea, kas sellepärast lihtsalt, et toimus see, mis toimus ja talle ei sobinud, ei meeldinud või oli seal mingi muu teema, et ta vist tahtis natukene ka teise suunda liikuda erialaselt. Aga sellises olukorras sa mõtled, et okei, mida oleks saanud siis nagu veel teha, kuidas seda paremini ennetada, et see ei oleks sellises faasis, sellisel kujul lõpuks välja tulnud. Ja no, kui sa räägid selle inimesega, siis ega me ei saanud nagu sellist selget tagasisidet, et no, mida meie oleks saanud nagu teistmoodi või paremini teha, mis on keeruline, sest sa tunned, et alati nagu midagi peaks olema, et ma ju midagi saan teha. Ma arvan, et see inimeste valmidus ennast avada sõltub hästi palju sellest, milline on sinu suhe selle juhiga või selle inimesega, kellele sa peaksid ennast avama. Et kui sa oled, nagu Tea just kirjeldas, on ju enne tülli läinud, siis ega sa ei lähe talle midagi rääkima sellest, et sul on keeruline. On ju. Aga kui sul on need regulaarsed praktikad, need regulaarsed üks-ühele koosolekud või ka tiimikoosolekud, kus võetakse aega selleks, et kas või teha väike check-in, et kuidas meil läheb, on ju. Siis ma arvan, et see valmidus jagada on ka üks asi, mida saab organisatsioonis või tiimides üleüldiselt kasvatada. Ja see on jälle see koht, kus tuleb see juhi eeskuju roll mängu, on ju, et kui mina jagan, mis asjad minu jaoks on keerulised ja kuidas ma nendega toime tulen, kuidas ma ennast nagu turgutan ja toetan, siis on ka tiim ise valmis rohkem seda tegema. Aga paratamatult ega inimesed ongi erinevad ja minu jaoks on olnud enda tiime ehitades alati siuke mitmekesisus hästi oluline, nii ealine, sooline kui ka siuke vaateline. Ja kõigiga ma isiklikult ei klapi, aga see ei tähenda, et ta ei ole nagu üliväärtuslik, oluline osa tiimist ja siis mina ei olegi see õige inimene, kellele ta peaks ennast avama. Ja siis ma lihtsalt pean teadma, kes on see, kellele ta ennast avab ja siis ma aeg-ajalt saan teha check-in'i, et kas seal on kõik korras, kas on midagi, mida ma peaksin teadma. Aga oluline ongi siis see, et kui on vaja, siis ma tean, et see teine inimene suunab teda minu juurde, kui midagi on laual, on ju, aga see valmidus jagada on inimestel erinev ja oluline ongi, et ma vaatan juhina, et oleks olemas see ressurss, et kellele nad saaksid siis ennast avada, sest mina see kindlasti kõigi jaoks ei ole ja ei saagi olla, sest jah, juhina see ei ole võib-olla ka minu roll. Ja sul on nii tähenduslik naeratus, sa tahad öelda? Ja mul tuli see, et meie eelis tööstussektoris, et me saame võtta hästi erinevaid inimesi tööle, see on suur pluss. Ja mida erinevad inimesed vanuselt, omadustelt, huvialadelt, seda lõbusam on. Ma võiks kirjutada paksu raamatu juhtumistest, mis meil iga päev tööl juhtub. Meil on raske, aga meil saab väga palju nalja ka. Ja ma toon ühe näite. Meil on koristaja nagu lihtne meesterahvas, karaktertantsija, pensionär. Ta pani 80 naist tantsima jõulupeol, tegime ettekande ja kõik pärast töövahetust harjutasid tantsusamme. Ma ei tea, sambat või mida me tantsisime, et meil kogu aeg juhtub midagi, üliäge on. Ja see hoiab vaimse tervise korras ka. Ja ma enda kätte ei võta, mul on siin käed on arvutit täis, aga kuidagi selle avamise kohta ma vahepeal piilusin, mis mentisse on tulnud päris palju, kõik äkki ei jõuagi ette küsida. Aga kui avatud on töötajad rääkima vaimsest tervisest, siin on lihtsalt sellega seotud küsimus. Kui avatud on juhid ja kui avatud peaksid olema juhid, mis piirini, kust läheb see juhi piir enda vaimsest tervisest rääkimisest? Oma töötajatega, võib-olla kaasjuhtidega. Ma arvan, see minu jagamine ei tohi muutuda koorumaks tiimile. Et selleks ma pean leidma endale coachi või kellegi teise. Et see, kui minu jagamine toob neid maha või on neile siis see, et oi, nüüd me peame juhi toetamisega tegelema hakkama, et siis see on neile lisaülesanne veel. Et siis ma olen läinud liiale, aga ma pean jagama täpselt nii palju, et ma normaliseerin seda, et see tegelikult on aktsepteeritav, et me kõik jagame ja me kõik toetame tegelikult üksteist, sest juba, nagu siin juba välja tuli, see jagamine ise juba tegelikult kergendab. See juba ise loob selle praktika, et meil tegelikult on okei.
aga jah, mingi piir seal ette tuleb ja selle jaoks tuleb leida need ressursid, et kuidas nendega siis tegeleda, aga taaskord on ju, et kui ma tegelikult regulaarselt ennetan, kui ma regulaarselt käin ka ise coach'i juures näiteks ja ise enda heaoluga tegelen, siis mul ei teki ka seda vajadust olla oma tiimile ise koormaks. No olgu, kuskilt see piir läheb, kust ta läheb? 7. mure juurest. Mina tahaks korraks adresseerida sellist elementi siin toas, et meil on umbes 100 naist ja 5 meest, eks ole. Ja see vist on alati nii. Mina käin tavaliselt tehnoloogiakonverentside, seal on teid vastupidi. Et kas te nagu märkate ka, ja õhtul meil on, eks ole, etendus, kus meil räägivad või esinevad siis stand-up koomikud UK-st, kes on päris rasketes vaimse tervise seisundites kunagi olnud, et kas te näete nagu just ka meeste ja naiste puhul mingit olulist erinevust? Mina isiklikult muidugi arvan, et mehed ja naised on palju sarnasemad, kui me armastame sellest rääkida, aga just nagu see vaimse tervise avatus ja töökohal. Ja kuna täna ma töötan organisatsioonis, kus on 80% mehi, et autosektoris, siis pean ütlema, et tegelikult on küll. Et meestel ikkagi enda avamine, see võtab natuke rohkem aega. Et see ei ole võimatu, seda saab teha, aga see võtab rohkem aega. Et naised, nad juba loomuomaliselt tahavad rohkem rääkida ja jagada, küsi õigeid küsimusi, küsi avatud küsimusi, üldiselt sa saad üsna kiiresti sealt selle tuumiku kätte. Meeste puhul peab natuke rohkem vaeva nägema, sa ikkagi pead seal nagu rohkem pildis olema, seda usalduslikku suhet ehitama ja näiteks täna meil ka enamus üle poole organisatsioonist on, kuidas öelda, nagu sellises teeninduse poole peal ehk mehaanikud, diagnostikud, kes ongi harjunud, et nad on oma nende jupikestega toimetavad igapäevaselt ja selline igapäevane suhtlus, et neil küll omavahel nagu teevad nalja, huumor on ka väga oluline vaimse tervise komponent, et nad kuidagi üritavad ennast sealt kaudu laadida, aga jah, et jällegi see, et sinu vastu tuntakse huvi ja ka, et juhtkond käib ka seal samas töökojas, et ei ole niimoodi, et näete ainult kas mingitel strateegiapäevadel või näete, kui on mingid üritused, vaid päriselt, et inimeste vastu tuntakse huvi, sa teed ennast nähtavaks, sa ehitad seda suhet ja lihtsalt lähedki talle sinna tõstuki juurde ja küsid, et kuidas sul läheb. Et võtame selle aja, lihtsalt räägime, kuidas sul läheb ja mis su rõõmud on, mis sulle täna muret teeb, mis me saaksime paremini teha, mis su enda ettepanekud on läbi sellise kaasamise ja et siis nagu eelkõige just meesterahvad, et kui nad saavad tunda ennast vajalikuna, siis sealt tuleb nagu palju lihtsamini, sa saad kätte seda sisu. See võib-olla taandub, ma natukene oponeerin, see võib-olla taandub organisatsiooni kultuurile, et võib-olla need mehed lihtsalt ei ole harjunud või varem see kokku puutunud sellega, et see nii on. Minu kogemusel tegelikult need individuaalsed erinevused on palju suuremad kui soopõhised erinevused. Et ma pean tunnistama minu juhi nagu teekonnas kõige raskemad inimesed, kellega mul on olnud kõige raskem rääkida, kõige raskem neid avama saada, on olnud naised ikkagi. Et 1,5 tundi sükest individuaalset vestlust ja ma olen välja õppinud coach ja superviisor on ju, ja ma küsin õigeid küsimusi oskuslikult, ma tean protsessi ja ma saan ainult, isegi mitte sõnalisi, poolesõnalisi vastuseid, ma saan mingid ainult. Et see on ikka nagu nii indiviidipõhine ja see taandubki lihtsalt sellele, et kui mingis organisatsiooni kultuuris ei ole olnud see senimaani tavaline, siis seal ongi see alguses keerulisem. Aga kui see muutub tavalisemaks, siis nad harjutavad, nad õpivad, tekib see sõnavara, kuidas jagada. Aga ma võib-olla usun rohkem sellesse individuaalsetesse erinevustesse kui soopõhistesse. Kui see mehed ja naised korraks tulid juba teemaks ja sina rääkisid, et lähed sina tõstuki juurde selle mehe juurde ja räägid midagi ja tea, sina ka rääkisid tootmisliinist. Vaatan siia Mentisse ja see küsimus tegelikult on ka publikust tulnud. Olgu me päris palju, kui me räägime vaimsest tervisest, räägimegi kontoritöötajast või inimene arvuti taga ja võtta nagu hommikul kohvi ja midagi veel. Aga et te töötate tegelikult ka inimestega, kellel on graafikud, kes on kusagil liini taga, kes teevad midagi väga-väga praktilist. Kui suur see erinevus või kas te näete, et seal on erinevust ka, et mis rollis inimene töötab, just nimelt selle ennetaval või ka tegelikult sekkuval poolel? Ja millised siis erinevused on juhul kui?
Ma võib-olla alustan sellest, et coach'ina ma näen küll seda, et kui mu kliendiks on inimene, kes töötab 24-tunnises vahetuses, siis ma tema töö suhtes lähenen teistmoodi, et seal on erinevusi. Aga jah, teil on kindlasti nagu praktilisi oskuseid selles osas. Ja ma olen nõus, et tegelikult minu eelmine kogemus on olümpikust, kus ma olin personalijuht ja seal ka inimesed ju lõviosa töötajatest töötas kasiinos, kus sul ongi 24/7, sa oled kogu aeg tööl, et sinu töö loomulik osa on see, et sa pead öösel töötama. Lisaks see klientuur, kellega sa igapäevaselt töötad. Me teame, et seal on palju emotsioone, võiduemotsioonid on toredad, aga kaotusemotsioonid, need ei ole teps nii toredad. Lisaks seal on igasugused, alkohol käib asja juurde, aga mingid muud asjad, et see kontingent, need inimesed, kellega sa seal igapäevaselt töötad, see on nagu väga-väga raske, see keskkond seal juba ees, nagu eos on nii raske, et seal on oluliselt detailsemat lähenemist vaja inimestele lähemal olla, et nad oskaksid ennast hoida jällegi, et see taandab ka sinna natuurile, et mingid natuurid, kes sinna sobivad, teised, kes ei sobi, et sa pead olema paksu nahaga, et kui klient sulle ütleb halvasti, see ei ole sinuga seotud, vaid tal ongi palju emotsioone või tal ongi mingid asju liiga palju tarbinud, et jah. Meie töötame 24/7 kogu aeg ja kõik on graafikupõhine ja töötajate suur pluss, kes on harjunud graafikuga töötama tahabki ja ta ei tahaks seda kontoritööd 8-5, sest graafiku järgi töötades on tegelikult vaba aega palju rohkem. Ja kui graafikut hakatakse koostama, siis kõigepealt annavad töötajad oma soovipäevad ja siis tehakse sinna tööpäevad peale. Nii lihtne ongi. Et hoopis lihtsam on mitte kontoritöötajatega tahad öelda? No seal on ka omad probleemid, aga siis nad juba vahetavad jälle omavahel ja seal on nagu, aga kes on harjunud juba graafikuga käima, siis naljalt teda kontorisse 8-5 ei pane. Ja ma võib-olla siin, enne kui me hakkamegi kokkuvõtete ja veel vaatame publiku küsimusi, sellise viimase nagu avan ühe teema veel, et inimestel on vaimse tervise probleeme, on ajutisemaid ja on püsivamaid, et üks asi on nagu see, et inimesel on tõesti tööstress või inimesel on elus mingisugune sündmus, mis parasjagu tema töövõimet mõjutab ja tema enesetunnet mõjutab, aga et on ka inimesi, kes vajavad võib-olla üsna nagu pidevat teatud tüüpi lähenemist, võtame autismispektri häire inimesed, ärevushäirega inimene, nagu ütleme midagi, mis on nagu selline püsivamad mured, et kas see on nagu ütleme siis tööandja poole pealt, et on teil sellist teadlikkust, kuidas neid inimesi toetada, on see kuidagi näiteks värbamisel väga oluline aspekt või jätan siia? Meil on ettevõttes töökohti, kus me saame kasutada puudega inimesi ja me oleme võtnud tööle Downi sündroomiga noori ja kui me saame pakkuda tööga toime tuleb, siis meie ei erista või kuidagi lahterda inimesi. Hea meelega võtame ja me saame nagu ühiskonda panustada ka, nagu me saame neid aidata. Me teadlikult sellist eraldi adresseerimist ei tee, et kui isegi mõne inimese puhul võib-olla me teame, et tal on mingisugune vaimse tervise seisund, ta on avanud, me teame, siis jah, sa arvestad sellega nii palju, kui sa oskad, aga tegelikult vajaks see võib-olla tõesti sellist spetsiifilisemat koolitust, teadmisi nendele inimestele, kes temaga koos töötavad. Aga teiselt poolt minu jaoks on nagu see dilemma, et kuhu see, et seal ei ole nagu väga suurt vahet, võib-olla ma teen liiga, aga minu jaoks ei ole väga suurt vahet, kas see erisus inimesel on lihtsalt tema iseloomuomadusest tulenev või see on seotud tõesti mõne vaimse tervise probleemiga. Et kui mõni inimene ongi selline, kes, kuidas öelda, meil on üks töötaja, kes ta on pikaajaline töötaja, teeb hästi oma tööd, aga temaga talle tuleb läheneda niimoodi, et sa annad talle mingi asja ja ta tegeleb sellega kohe. Ja kui keegi teine tahab midagi, siis ta peab minema ka tema juurde reaalselt, et kuule, mul on nüüd seda vaja, et ta ei oska väga hästi enda asju planeerida või kuidagi ette mõelda. Ja kõik teavad seda, kõik vastavalt siis ka suhtlevad ja töötavad temaga sellisel viisil.
kas see on tulenev lihtsalt, et ta ongi selline või see on tal tõesti mingisugune vaimse tervise teema sellega seoses, ma ei tea isegi. Ja ma ei tea, kas see minu jaoks on nagu väga suur erinevus. Värbamisel me vist ei tohiks kuidagi arvesse võtta vaimse tervise teemasid, kui see just ei ole kuidagi nii nagu siis kandidaadi või tööle asuja iseenda kuidagi soov seda välja öelda või arvestada, aga me tegelikult ei tohiks ka küsida seda. Ma ei mäleta, et ma oleks kunagi olnud oma tööelus tööl niimoodi, et mu tiimis ei ole kedagi ATH diagnoosiga ja nad kõik on olnud väga erinevad. Ehk siis, et tegelikult see diagnoos ei anna meile mingit ühtset retseptiraamatut, et vot niimoodi saab nende inimestega või siis, ma ei tea, teistsuguse mingi omadusega inimestega toimetada, et me kõik oleme lõppkokkuvõttes inimesed. Me kõik vajame seda, et meid indiviidina õpitakse tundma ja saadakse aru ja taaskord me peame ise aru saama, mismoodi meile meeldib töötada ja milles me oleme head ja milles võib-olla vajame natuke rohkem tuge või õppimist või et me ei saa võtta kuidagi üldistavalt mingi diagnoosi või mingi omaduse või võimekuse, täpselt nagu Tea ütles, et ka füüsiline või mingi puue kui nii erivajadus täiesti võib tähendada väga palju erinevaid asju. See võimekus inimesel lõpuks on see, mis loeb. Ja see algab temast endast, et meist kõigist, et mida me tahame, suudame, saame ja seda on minu ülesanne tiimijuhina arvestada ja siis leida see koostöö võimalus, mis mõlemale osapoolele sobib. Väga hästi kokkuvõtted. Kas meil on tulnud ka küsimusi publikust? Meil on tulnud tuhandeid küsimusi publikust. Võimalik, et mõned on tulnud veel eelmise ettekande ajal või selle kohta. Vähemalt üks kindlasti on. Ja kõik need osad ma juba küsisin ka, mis siit tulid ja mis sobitusid väga hästi siia vestluse keskele. Ma tahan ühe küsimuse küll küsida veel lõpuks ka, aga muuhulgas on siin paar soovitust või sellist mõtet või nagu enda kogemuse jagamist. Näiteks, et reedeti töölauas ei arutata mitte tööteemasid, vaid on kultuuriminutid. Soovitatakse filme, raamatuid, teatritükke ja et see on selline tore sissejuhatus nädalavahetusele ja kuidagi töö lõpetamisele, mis kõlab päris toredasti ja keegi on jaganud sellist toredat, ma ei tea, kas siis kommet või vähemalt ühekordset asja, et kui on tunnustusüritus, siis on muuhulgas ka aastaämber. Tundsin ära, ka meie teeme aastaämbrit alati, kui õppeaasta lõppemas on, mis on eelkõige juhtida enesekriitika kerge või selline humoorikas vaade. Ma korra lisan siia juurde, kõik asjad ei tule korraga meelde, aga reedete koha pealt selle poolest oleme erilised, et reedeks me ei planeeri ühtegi koosolekut ja meil on kokkulepe, et ka e-kirju ei saada väljaspool tööaega, et tänapäeval moodsad võimalused panna ta hommikul kella 8, et sellega hoiame vaimset tervist, et keegi terve öö ei mõtle tööteemadele. Aga võib-olla see viimane küsimus, palju jääb veel küsimata, nii et varsti tuleb paus ja me kohe räägime, mis pausil saab teha ja mis pärast pausi saab teha. Et need ülejäänud peate ära küsima, jätke näod meelde, nimesid võite küsida, need ei pea kõik meelde jääma. Aga et kelle käest mida tahtsite küsida. Aga ühe asja ma võtan veel, mis kordus ka päris erinevatel viisidel. Kuidas te siis üldse aru saate, et nüüd olete hästi teinud selle vaimse tervisega oma töötajatega? Kus on mõõdikud? Mis see ütleb teile, et jah, me oleme tulemuslikud just nimelt vaimse tervise töös, me oleme head selles, me oleme rahul endaga? See paistab välja. Kui meil käivad ekskursioonid majas, siis nad ütlevad, et inimesed naeratavad, hea on olla. Kui lähed mõnda ettevõttesse, siis pilk on maas, ei tehta sust välja, kurjad, aga kui sa lähed ja inimene loob suga silmside, noogutab sulle, tervitab, näitab, mida ta teeb, siis ongi kõik hästi, siis on soe ja hea õhkkond. Ja sa tunned ära selle. Vaatad inimestele peale ja sa tunned ära selle, sa saad aru tegelikult, kas neil on hästi või seal on midagi, millega peab tegelema. Et loomulikult personali valdkonnas meil on ju erinevad KPI-d ka, mida me mõõdame, mille pealt saab ka teatud indikatsioone joonistada, kuidas on meie voolavus muutunud, kuidas on meie haiguspäevad, kuidas organisatsiooni üldine tulemuslikkus, et kui me ikkagi näeme, et mingid tiimid on järjest oma töödega maas või nad ei ole seal, kus nad peavad olema, siis seal on mingi probleem ja sellega peab tegelema. Mina võib-olla varasemalt olen, ühelt poolt muidugi sa midagi tajud ja midagi näed ära, võib-olla kõik ei ole nii
head nägijad. Mina ei vist ei ole. Mina ikkagi mingil hetkel võtsin endale ühe coach'i tiimi, kes tegi minu tiimiliikmetega intervjuusid ja küsis, sest kui mina küsin, siis nad ei pruugi mulle jälle rääkida, et millega nad minu puhul rahul ei ole. Aga et aeg-ajalt siuke võib-olla väline inimene võtta, kes loob siis sellist 360 vaadet ja ka väljaspoolt organisatsiooni on ju, et ka partnerite käest küsida aeg-ajalt, et kuidas tegelikult nagu siis juhi suhtlus, käekiri, kõik, kuidas nendega rahul olla ja mis on võib-olla ka juhile siuksed õpikohad on ju. Aga teine asi ongi ka need samad üks-ühele vestlused, mis on praktikas hästi olulised ja seal on ka oluline, et üks asi on siuke jooksev tööülesannete arutelu, teine asi on ju siis selle töötaja arutelu, aga et ka minu arutelu on ju, et mis on see, mida mina saan teha teistmoodi, et teda rohkem toetada või et mis on tema ootus mulle. Et ka selleks aja võtmine nendes regulaarsetes vestlustes on tegelikult hästi oluline, et luua see ruum ja luua see praktika, et tal on ka võimalik mulle öelda, et tead, selles olukorras sa tegelikult käitusid minuga nõmedasti. Ja siis ma tean, et ma pean vabandama ja siis ma teen seda, sest mulle on antud see tagasiside, et selle nagu hetke tekitamine on ka hästi oluline. Ja meil mingeid selgeid mõõdikuid ei ole, et kuidas aru saada, kas me oleme tulemuslikud, et pigem on ka selline tunnetuslikum, et kui inimestel on silm särab ja nad teevad oma tööd hästi efektiivselt, siis üldiselt võib arvata, et on nagu hästi, aga jällegi seal võib olla midagi peidus, et on neid juhtumeid ka, kus väliselt inimene on väga õnnelik, naeratab, aga sisemiselt tegelikult katki. Et neid ei saa sedamoodi teada ja seal oleks kasulik sellised konkreetsemad vestlused, mingisugused meetodid, mida me kahjuks, üks-ühele vestlused, see on meie igapäeva osa, aga sellist nagu välist vaadet või selget protsessi, et seda hetkel ei ole, võiks teha. Mis veel, mida tehakse ilmselt laialdaselt, on mingisugused küsitlused ettevõtte sees, et sealt koorub ka üht-teist välja, et meil hiljuti tehti just nimelt nende ettevõtte väärtuste osas küsitlus, et kuidas inimesed näevad, milliseid väärtusi me päriselt rakendame või elame nende väärtuste järgi versus siis need, mida me võib-olla nii väga ei rakenda või mis ei ole nähtavad igapäevatöös. Et sealt oli hea tegelikult lugeda, et need samad asjad, mis meil on olulised, et neid tunnetatakse ka, et need on olemas. Usaldus, läbipaistvus, võimalus kõigiga rääkida avatult igal hetkel, et need olid seal kõrgelt nagu hinnatud. Aitäh. See on siuke täpselt mõte niimoodi, et tahaks midagi küsida ja tahaks edasi rääkida, aga vot ei saa. Ajas püsimine on ülitähtis, toit on ka ülitähtis ja puhkus on ka ülitähtis ja liigutamine ka, nii et kõigepealt panelistidele üks suur aitäh ja aplaus. Ja ennem kui see paus pihta hakkab, siis see on pikk paus ja natukene infot selle kohta, sest et pärast hakkab üks väga tähtis protsess taaskord pihta. Kell 2:30 lõpeb paus ära. Pausi ajal, nagu ikka, saab süüa, saab juua ja igast muid asju teha. Kes tahab siis küsimusi küsida või oma mõtteid arutada omavahel, olete seda teretulnud tegema. Märgiste jagamine, vaimset tervist väärtustava organisatsiooni märgiste jagamine toimub tähestiku alusel. Te kõik peaksite seda teadma minu teada, kuidas umbes on, aga tuletan meelde. Kõigepealt kell 2:30 A-st kuni L-ini asutused saavad kätte. See toimub seal foajees ja talveaia ees. Aga samal ajal paralleelselt need, kes ei ole A kuni L, toimub 3 töötuba. Talveaias on märgised, Kivitoas saab kinoteatri juhendamisel naljakirjutamist vaadata. Mitte vaadata, vaid ka katsetada. Siin samas saalis Stephanie Jones teeb väikese töötoa enesehoiust juhi vaatevinklis ja koolitusruumis üleval, eks ole, peaks see olema, on enesehoiu ABC.
töötoad on, kui tahate või seal liikuda, seal vist on natukene ruumi, eriti ruumi on muidugi saalis, sest siin on toole rohkem, aga teistelegi, et kui tahate ümber mõelda, siis see on enam-vähem okei. Ja kui kõik mõtlevad ümber, siis loodame, et nii ei juhtu. Ja praegu siis paus. 14.30 algavad siis töötoad ja märgiste jagamine esimesele osale tähestikust. Aitäh! Aitäh!